Kan dam cio hna maw? Zan fatin The Chinland Information thawngchimmi a ngaitu Chin mipi nan umnak cio nan dam cio lai tiah ka ruah. Tuzan March 27 kum thong le kum 26 zan zongah thawngchimnak live chung kan tong ṭhan hna i thawng kan ruah ṭhan hna lai. I nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah i tuzan kan ruah ding pawl he a biapi ngaimi pawl an si i tuzan kan chim dingmi zong hi minung lei kam in cu chim zong khi a har ngai. Asinain chim lo awk le phuan lo awk a ṭhat ti lo caah chim le phuan a hau. A ngaitu zong nih a ngaizia nan ka thiam pek lai ti ka ruah. Mipi nan si ah, CNFA nan si ah, Chinland Council pi nan si ah, fuatnak lungthin pakhat hmanh The Chinland Information ka ngei lo. The Chinland Information cu nan theih bantukin Chinram ah keimah bantukin media ai awn te ko ning law. CNA si hna seh, CDF si hna seh, Chinland Council pi a dirkamtu le thazaang petu an um lai tiah ka ruat lo. Ka si kho tawk in ka thinlung dihlak in ka ram ca le ka miphun ca tiin ka ralkap hna, kan ralkap hna. Ka thinlung tak kan dirpi hna. Asinain tuzaan hi tulu tlaihkhihnak kong he pehtlai in chim a herh ko rua tiin ka ruah i a caan hi a phan cang ko rua tiin ka ruah caah ka ra chim lai i cu tuzaan kan ruah ding pawl cu a hlei in atu lio tlaihkhihnak kong he pehtlai in thil sining Chinland Council ralkap kan ti la maw? Chin rak Chin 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 rak Chinland ralkap C CNA le CDF nih kan rem awk a um rua tiin ka ruahmi le ka hmuhmi kha tuzaan ah chim kho le langhter kho ka van i zuam lai i a ngaizia tu a ngaizia zong nan ka thiam piak lai timi kha biahmaiṭhi ah van nawl hmasa zong kan duh hna i fuatnak pakhat hmai tel lo, dodalnak pakhat hmai tel lo. Nain minung timi cu a caan ah a herhmi chim caan um lai i a caan ah phuan a herhmi cu phuan a hau caah hong hmai hmanh zoh loin mipi ca zongah a ṭhahnem lai tiin ka ruah i cun Chinland Council pi ca siseh, Chinland Council ralkap caah CNA CDF ca zongah a herh ko rua tiin ka ruah caah tuzaan ah chim kaa timi le phuan kaa timi a si. Cucu zeidah a si ti ahcun mitlaih kong he pehtlai a si lai. Mitlaih kong he pehtlai an si lai i soiselnak a tel lo ka ti cang kha mu. A herh cang ka ti caah khan ka phuan lai i ka chimmi chungin minung ka si ve i ka palnak um sile hruaitu cheukhat zong nih ca rau kua tiang law the Chinland Information ka zawn na chimmi ten cu a dik deuh lo. Ka ten cu na pal deuh ko rua timi te zong ca kuat khawhnak maw ca kuat khawh ka si cun phone zong chawn khawh ka si messenger zong call khawh ka si ka palnak a um sual ahcun lai keimah nih a si khawh chung in thil sining kha ka vun fianter ve lai i mah CNFA le CDF nih mino an tlaih hna kong he pehtlai in ka chim tikah media cheukhat nih a chiatnak in lakpiak lo i ka aw kha kaat lo i maw ka chim duhnak zawn zei ka ti lah CC soisel phun in le CNA CDF soisel phun in a chim ti phun in kha online chawra ka tar piak ti hlah u. A herhmi si ca ka chim ko lai i nanmah lunghmuinak ding ca media cheukhat lunghmuinak ding ca le nuamnak ding ca ka chim lo a herhmi si ca chim ka timi si. Alright. Asiahcun atu kan i timmi chung kan luh hlan ah thawngdang kan langhter hmasa lai. Cucu zeidah a si ti ahcun sac ralhrang nih atu lio hi biatak tein rian a ṭuan. Rian a ṭuanmi phun hnih hrawng a ṭuan i phun khat cu Taluk hmang in hmai a nor. Taluk hmang i a thazaang hin tlawmpal a van kai. Pahnihnak, mipi biatak tein Min Aung Hlaing le a ralkap nih an hlen thluahmah cang hna. Kawlram mipi sinah Kawlram chungmi ti Kawlrawn le ummi Chinram a ummi sac ralhrang nih a hlen hna. Cucu zei bantuk hlennak dah si ti ahcun ralkap mipi ralkap kan ti la maw tlangcung hriamtlai pawl ralhrang sinah an ap lomi bak an a pe lomi bak kha Min Aung Hlaing nih a ralkap pawl kha uniform a hrukter hna i hman a thlakpi hna i Tahchunhnak ah AA Kachin ralkap or tahchunhnak ah ka ti awh KNDF kan ti la maw KNU ti pawl hriamnam an chiah i kan sinah na ap kan sinah na pe tiin Min Aung Hlaing nih li le hrawkhawl in Kawlram pi sinah media in an langhter i an chimmi zong a um i cun media zong an langhter zei ka ti la ca i an ṭialmi le hmanthlak an tarmi zong kha a um. Le zeidah chim ka van duh tiah cun mah kong he pehtlai mipi nih ra zum hrimhrim hlah u. Min Aung Hlaing nih a thazaang a dar tuk cang, a ralkap thazaang zang zong ka chim cang kha. Kale le Tamu ah ummi ralkap khi thongkhat fai cu an si ko nain ral a do kho dingmi thongkhat an tling ti lo timi kha zazan ka chim cang. Le zeidah langhter le chim ka duh ti ahcun Min Aung Hlaing nih a thazaang dar tuk cang caah cunglei Jack Federal Web Tour zong hi dasi kong ah tulio buaibainak van ngei ngai. Oil oil kan ti la cu Mirang cu oil kong ah khi buainak van ngei cang ngai cang caah ka sung lai ti kha phan tuk ve caah a lam kip in rian a ṭuan i mipi thinlung lak le mipi mipi thazaang der ding in tlangcung hriamtlai amah lei ah ai pe lomi ai ap lomi kha an ap an pe tiin amah ralkap lila kha hman a thlakpi hna i amah ralkap lila kha video a zai hna i online chungah a the a thedar i mipi a kan hlenmi a si. Cucaah mipi nih ra zum hrimhrim hlah u. Min Aung Hlaing nih mipi a kan hlenmi a si timi kha chim ka van duh. An lungdong sehlaw an ra mipi rak mipi nih mipi ralkap he thazaang pe ti hna hlah seh, support ti hna hlah sehlaw, ka taih hna hlah sehlaw, ka do khawh ti hna hlah seh ti kha a duh caah a lamkip in a ralkap pawl kha hman a thlakter hna i tlangcung hriamtlai pawl Kalay ah na ap, Kalay ah Kalay ah na pe timi kha Min Aung Hlaing nih a langhtermi si timi kha tuzan ah biahmai ṭhi phun pakhatnak van chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah Taluk bawmnak in Min Aung Hlaing hi hmai ca van nor ngai. Le hmai van nor i atu ah a kan hlen cang a kan hlen thluahmah bantukin mipi nan lungdong lo a dong lo hai biapi tuk. Taluk hmang in hmai ca tlawmpal ca van nor ngai nain atu lio ah kan ca zeidah biapi ti ahcun tlangcung hriamtlai cu hlan ah ai phone bal lomi cu hlan ah ai kom bal lomi i phone caan le i kom caan kha a si ve. Atu ah CC le CB zong cu hlan ah minung minung lei kam in unau an si ko nain i hmu thiam lo nan rak ngei ruangah kam hnih karlak kahdohnak hna ra chuak CC CB tiin thisen rak i chuahnak zong um nunnak tiang rak i lak. Asinain Min Aung Hlaing nih biatak te a kan nam tikah ah unau pei kan si cu kan Chinram ah pei buainak a chuah hi kan i tlaimi hi hriamnam kan tlaichan cu Chinram dothlennak caah le Chinram Federal Democracy kan sernak ding caah mipi ca pei dothlennak kan tuah hi kanmah le kanmah buainak ding ca hriam kan tlai ṭung lo an ti i CB tampi zong lungfim cang. Le CB lo zong atu ah ka chim cang bantukin thlanglei CB ti pawl zong rak kai cang i Falam peng ah CB phu nga le CC i bawm in ral an tu ṭi. An minung thazaang a tam a tam le tlawm kha cu hei um ko seh. Le chim duhmi cu khattelei ah cun Min Aung Hlaing nih hmai a kan normi hi kanmah le kanmah i remnak thil a chuahpitu tampi a si ve. Le chim ka van duhmi cu atu Min Aung Hlaing nih hmai a nor ngaingai. A nor a nor ngaingai tiah ti tikah a ralkap khi a tlaih thluahmah hna i mino tete ralkap a luter hna. Le ral a tuk kho ngaingai mi hin cu an tlawm i a thazaang a ṭhawng ti lo. Phisawṭhi Phisawṭhi pawl khi an tam, reserve force pawl khi an tam i mah nih khi thazaang khi tlawmpal an lak ca khi si timi kha chim ka van duh i mipi kan lungdong hlah seh. Cun Meng Hla nih online sual hlennak bia a chimmi le hmanthlak ti pawl a tarmi le ca a ṭialmi pawl khi a tak ah va rel sual hlah u. A tak si lo, hlennak lawngte a si timi kha tuzaan ah van chim ka duhmi a si. Khakha Meng Hla le SAC ralhrang lei kong cu siseh law cun Atu ah a pathumnak hrawng in va lut hna usih ti ka duhmi cu CNFA le CDF nih mino an tlaihmi kong he pehtlai in kan luh hlan ah CDF Hualngoram ralkap kong kha fianternak ka van tuah ta lai. Zeiruang dah fianter a herh ti ahcun mipi nih nan zum sual lai. Ram le miphun caah tiin rian an ṭuan. Nunnak an pek cuahmah lio ah Falam peng ral do cuahmah lio ah The One, The One ti min ka phuah ve mu. The Queen Media nih cun Peter Thang kha The One tiin min a phuah. Kei zong nih Michael Van kha The One tiin min ka phuah ve lai. The One Michael Van Chinnet pa nih CDF Hualngoram kong a chimmi kha lih a si. Lih a sinak kha tuzan ah fianter a hau. Kan fianter lo ahcun mipi nih nan zum lai i Chinland Council ralkap anmah le anmah karlak ah peh an buai hi mipi le Chinland Council ralkap an buai timi kha nan lung ah um lai i nan zum lai nan thazaang a dor sur a zor sur lai i dothlennak lungthin hi nan kaltak sual lai ti ka phang. A ruang cu kan Chinram cu Chin mipi le Chin ralkap nih kan sersiam lo ahcun ahohmah nih kan sersiam a kan sersiam piak la lo. Le kan sersiam khawhnak ding ahcun kan lungrual a hau i thawngpang dik le thil dik kha a kan lak ah kan kalpi peng a hau timi kha chim ka va duhmi a si. Alright. A si ahcun Michael Van biachimmi te kha tete um lo le evidence um lo in kei biachim ka duh lo caah a chimmi kong he pehtlai in khan kan van ngai hmasa hna lai cun thil sining ka van fianter lai maw? Ralkap training the lawmhnak program an tuah zan rori ah hin CDF Hualngo pawl ralkap training the lawmhnak an neih zan rori ah an duh na lo cing i an kaihmi ralkap pali an tlansuak chih. Chin ramkulh Falam ramsung hrambun CDF Hualngo pawl cun a ṭum hranak hramthok ralkap training cu March ni 21 ah khan tluang tein an ṭheh thu thusuah an tuah. Himi ralkap training ṭheh lawmhnak program an tuah zan rori ah hin hranhram in an duh na lo cing i ralkap ṭuan dingin an kaihmi mino pali pawl cu an tlansuak chih tiah theih a si. March ni 21 zarhte ni ah khan an tuahmi ralkap training ṭheh lawmhnak hi Falam peng Saek khua le Ticir khuakarlak i ummi CDF Hualngo pawl i ṭanhmun khuarnak kem ah a si i hlawhtling zetin kan ṭheh suak thei tiah thusuah an tuah. Cutin an ṭheh zan rori ah tualsung mino an duh na lo cing i an kaimi pawl lak ihsin mi pali pawl an tlansuak tiah theih a si. Hi tlansuak pawl hi Lalngaihzuala, Vanlaldika, Lalduhoma le Dektea ti pawl an si i ralkap ṭuanter ding i an ra hruai lai ahhin tangka pek ding an neih lo ruangah an duh na lo cingin ralkap an ṭuantermi pawl an si. Himi ralkap training ṭheh program an hman zan ahhin tikcu caan remcang an hmuh le ve tein tlansuak ci an si. CDF Hualngo i tawlrelmi ralkap training kaitu hi miphun 86 lai an um i a tam sawn cu an duh lo cingin an kaimi pawl an si. Hiti vekin an duh na lo cing i an va hruai ahhin a duh lo pawl cu Kawl tangka million 20 ting 200 kuan dingin an va hringhro. Cun meithal khal in an kap ciamco ti a si. Curuangah tualsung mino pawl cu an duh na lo cing rori in an kaihmi a si. Nu le pa pawl khal in an fale tlennak tangka cu zatzat an neih lo ruangah mitsing ngurngo cingin an fale an thlah liammi an si. CDF Hualngo pawl in an controlmi hmunram sung i um mino pawl ralkap ṭuanter ding i an kaih lai ahhin ralkap ṭuan duh lo pawl cu sumpai million 20 ting 200 an cawi i a pe thei lo pawl cu an banva rori in an hruai ti a si. Tui dinhmun ah CDF Hualngo ralkap ṭuan rero lai lak i si khal in tlansuak duh an tam vivo thlang ruangah CDF Hualngo palik le CNA ralkap pawl in India Myanmar ramri tluan ah kilhimnak hnget khauh zetin ṭuanvo an la i ralkap tlansuak pawl kai sal dingin an bawh thup rero tiah theih a si. Mipi cun CDF Hualngo pawl i ralkap training ṭheh lawmhnak tuah lai video an zohnak ahcun mipum thazaang an va ṭha hai ve tiah an ruat men thei. A taktak ahcun hi training ṭheh lawmhnak i tel pawl lak i ṭhenkhat pawl hi khuasung CDF Hualngo Khat bia kha selaw ka van pe chap te lai keimah nih. Le a dang zong nih cun nan ngai ko i a hlei Michael Van Michael Van le Falam kan unau pawl nih ra ngai ung timi tuzan ah hmasa bik ah sawm kan duh hna. Michael Van nih a chimmi chungah khan CDF CDF Hualngo ram nih hramhram in mino an rawt hna i an duh lomi cu meithal an kap hna. A duh lomi cu ting zahnih tangka liamter ding a si tiin Michael Van nih kha pei cha a chim. Thil dik si maw tiah cun dik lo. Zeiruang dah dik lo? Nai ah ṭingṭan a kaimi chungah khan a chimmi chungah minung 80 hrawng an si ti si lo. Minung 80 hrawng an si ti minung a peisak Michael Van YouTube channel ah kha Chinnet YouTube channel ah kha va zoh ti law minung 80 hrawng an si ti. Mah zawn te ah pakhatnak a palh. Hualngo ram nai ah training a dihmi kha 100 an si lo. 80 hrawng an si lo. 98 an si. Nai ah Hualngo ram training a dihmi ṭingṭan a dihmi kha 98 an si i 98 chungah 27 maw si kha 30 he Falam peng raltuk dingah training an dih bak i an kal colh. A si ah teh minung an zam a ti a min a chimmi pawl kha ta an zam maw timi kha bia hal a um ṭhan lai. Michael Van a ṭha ti rua ngai. Na duh lo sile a thlithup in Tio area chungah le Rikhuadar ah ummi hna nih thong an, thong an petu hna kha va hal hna law Dik lal dik ah na timi kha keimah ka hawipa si. Lal dik ah cu Rih ah khin a um peng lai. Dawr ah khin a um peng lai. Na zum lo si le na hmu lo na mit kha a fak pah cang caah mi ben kha rak i ben law Malaysia ra tlung law Rih ah khin va zoh dawr ah lal dik ah kha na hmu lai. A dangmi na chimmi zong kha hawikom an si, unau bantuk ai zomi lawngte an si. The Chinland Information ri khuadar ka tlawn cang le Ṭio ti pawl ka tlawn caan ah na ra phan maw ka ti ṭha tein a ka chawn tawntu le a ka bia tawntu an si. Nai Laitlang le ZRA umnak le ka kal i ka kal hlan ah dawr ka pal. Ka kir le ka pal ti lo. Ṭha tein kan hmu kan chawn ko. Lal Dika kha CDF a si. A zam lo. A zam na ti bak si le online chung i interview ra tuah lo van langter tuah. Let me see him. Zoh tuah nih. Na bia dik dik lo. Hualngo palik, Hualngo ralkap pali an zam na timi an min na langter mi hna kha na li a si. Pahnihnak ka van leh ṭhan lai. Pahnihnak Michael Van nih a chimmi chungah Hualngo ralkap nih Mino hramhram in an tlaih hna i an duh lo buin meithal zong in an kap hna i an duh lo buin an kalter hna. An nu le nih tangka pek awk an ngeih lo caah an sian lo buin an kalter hna an ti. Hualngo ram chungah Hualngo ralkap nih ralkap tlak ding in kan hnu zarh tiang a kan tlaih timi bia nan theih ahcun a mak lai. Hualngo area chung ummi mipi, Lentlang le ummi mipi, ZRA le Chinland Council kai an songnak le ummi mipi phone an ka chawnh. Nan theih ka bia nan ngai maw? The Chinland Formation phone an ka chawnh. Tlaikhi kong he pehtlai in mah bantuk an tlai la maw? Atu ah tlaikhi na ca um rih lo i kan tlaikhi na kan kalpi la an ti caah kan ni chung kan luat hna maw ti tiang a ka halmi tampi an um. Alright. Tlai zeidah chim ka duh? Tlaikhinak an kalpi rih lo. Hualngo ralkap nai 98 training an dih tiang ah khan Hualngo ralkap nih Hualngo ram area chungah mino tlaikhinak an kalpi rih lo. An kalpi lai maw tiah cun kalpi lai. Asinain tlaikhinak cu an kalpi lai maw? Kalpi lai. Tlaihkhihnak ti tikah khua an khua cio ah thawngthanhnak cu an tuah hna tuah. Kha nan nih khua hi cu vial nan si le mino nan tam pah caah nan khua in minung pathum tel cu Hualngo ralkap ah dothlennak ding caah an lu ve a hau te lai timi cu an chim cia hna. The Chinland Information bia ka chim i Hualngo peng ah ummi pawl ka bia nan ngai ko lai. Na na ti ko hna lo maw? Ti lai. Mi nan khua minung pathum maw mino tam deuhnak ah panga an tlawm deuhnak ah pakhat pahnih an chim cia hna. Tlaihkhih an kalpi rih lo. Nai ṭingṭan a kaimi kha lih chim ka fuh ka duh lo caah piat tein chim ko ding law. Hualngo ralkap chung in palek zong an tel. Palek pawl zong kha hmailei ah sac ralhrang nih a kan naih tuk sual ah kan Falam ah an lak suh Falam ah an lu sual ahcun Hualngo lampi zong ah a him la lo. Cu lawng si loin Hualngo ram lei in khin ZRA zong an um rih. ZRA zong an um rih. Sac ralhrang zong an um rih caah cun cu hlan ah a kaptu hna nih a kan kap ṭhan sual la ti an ti caah palek pawl zong training an kai dih i CDF training an kai dih. Officer training an kai dih. Officer training palek si hna seh, cun mino ralkap ah luh a duhmi a lut tharmi pawl he training an kai i minung 98 kha training a kaimi an si. Minung 98 kha training an kai i cu chungah tlaih hramhram i tlaih i meithal le ṭhiphawi i tangka tengzan hi nan liam lai tiin aumi minung an a tel lo. Nai ah fungluai kung ah Michael Van le Chinat pa nih vapul au aw ti pawl nih Chin run in hi ti pawl Chin au aw timi pawl nih online chungah Fungluai cu an vuaknak ah sizung a phan i a thi a luak. A nung lai maw a dam lai kan thei lo ti tiang online chawn nan rak ṭial rih. Nai ah khan na hmuh fungluai a fale pawl interview an tuah hna a mui na hmuh hmane a ngei maw ngei hlah. Pu Fungluai te Interview Pu Fung Luai zong ka bia ngai a ngai la dah ti ka ruah ruang cu an thla cangmi si. Pu Fung Luai zong hman he ngai maw ngai hlah. Pu Fung Luai tu a thin hong Chin na ti pawl le Falam kan unau media sinah thinhung. Zeiruang dah thinhun? A thinhun a nak a ruang cu ka si lo ning ka kong an chim. A zawtnak tiang phuan diau cang caw. Pu Fung Luai kha dam mi dam lo si i ka inn ah an ka tlai zan zong ah Hualngo nih an ka tlai zan zong ah si ka ken lak ti le si zong ka ken i thong inn chung zong ah si ka ding peng a ti ko kha ma lila nih. Damlonak a ngei ciami Pu Fung Luai thonginn chungah ṭha tein an chia ko an zohkhenh ko mi kha Malaysia i ra a zam i Michael Van Chin nih ai thaw riangmang i Pu Fung Luai cu Hualngo nih an vuak i sizung a phak i a thi a luak a ra ti. Pu Fung Luai dam tein video chuan a hmuh. The Chinland Information zong ah ka post. Rilipui post zong an post. Media dang zong nih an post ko kha. The Chinland Information a si lo, a dik lo. Michael Van a ṭialmi le a phuanmi a dik lo tiin online chung fak ngai in ka ra do i ka do hnu tlawmpal ah keimah nih Hualngo ka chawn hna Hualngo ram ah ka kal. Tlawmpal ah ka kal keimah nih ka thla tang hna ti na si lo. Ka kal i tlawng ZRA umnak lei ah ka kal. ZRA umnak lei ka kal i ka rak kir in tlawmpal ah an thla ve ko kha. A mui nan hmu ko. Fungluai a thi si zong ah luak nan ti a luak lo. Satan zong nih a theihmi si ma kong khu cu. Le zeidah chim ka van duh. Atu i mino an tlaih hna timi kha lih a si. An tlaih te hna la maw tiah cu tlaih te lai. An sawm hna lai ṭha tein rakap ah ramcar i kan ṭuan lai. An ti hna lai an duh lo si le i ruah ca hau ko. Atu lio Chinland cozah pi kan ti la maw nih order a chuahmi le nawl a chuah cangmi si CDF zong nih an zul i CNA zong nih an zulmi si. Khakha cu a kal te lai. Asinain nizan ti nih training an di tiang ah khan cun Hualngo ram nih zeihmanh an tlaihmi hna a um rih lo timi kha tuzan ah fianter ka van duhmi a si. Khakha Michael Van le Chin pa nih a chimmi kha Chin mipi cheukhat nih Michael Van le Chin pa nih a chimmi kha zei huaha a thei lomi nih kha comment ah khan Hualngo an sual tuk i an pal tuk i ti li le hrawkhlawng tein an chim. Cun a pe rihmi zeidah a si ti ahcun Hualngo ralkap pawl kha tam hna seh an ti le video chuah nan hmu bantuk kha an si lo. Mipi an ruai hna le uniform an hrukter hna le video chang an langhter an hei ti. A si lo. Ralkap lawngte an si. Ralkap chung hmanh ah ka Falam na timi Michael Van ti pawl nih Chin na ti pawl nih kan Falam nan timi venghimtu ding ah le Falam khua chungah sac ralhrang an lu kho lo nak ding caah training an di a thaizing bak ah Falam peng ah training an di cu mu an din man lo. Training an di le an di thaizing ah Crossing Sarma Sarma nih an hman ti training an dimi lawmnak an tuah i an tuah a thaizing ah motor pickup pahnih in Falam peng ah raltuk an kal. An kal i khuika zawn dah an phan timi zong keimah zong nih ka theih. Cun a um ciami cheukhat a hliammi le a dam pa lomi minung cheukhat kha Hualngo ram ah ram ah na kir i ṭingṭa di tharmi cheukhat nih an va thlen hna i an va chawn hna. Ka thil um dan si. Question na ka tuah kho lo Michael Van Ima ko hin. Debate zong tuah cang si timi va tam tuk an ti ko nain nangmah nih na duh lo caah ka thei ve lo. Chin mipi zong nih biadik le dik lo zeidah a si timi ṭha tein fiang hna usih timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. CNA nih CNA Hualngo nih mino ralkap a zam ding pawl an bawh hna timi zong kha lih a si. CNA nih kei an hngak bal lo. Hualngo ram ah India border ah khin CNA nih kei an hngak bal lo. Kei hngak tu cu Hualngo CDF le palek an si. Kha zong kha na theih lo ahcun na chim hlah. CNA cu ramtang ah an um. Khuachung ah ummi khi cu pakhat tlawmpal lawng an si. Tlawmpal lawng ti tikah an tam ko nain khan an nih rian cu kei hngak a si lo. Khuachung ah kei hngak kha CNA rian a si lo. CNA an rian cu Hualngo ram chungah ralhrang an luh khawhnak ding le ZRA pawl an lu khawhnak ding le Damia pawl an lu khawhnak ding hmunhma vialte kha ramtang ah CNA nih kai an va ser i an va hngak. CNA cu local security an ṭuan lo. Local defense an tuah lo Hualngo ram chungah. Ramlak i ramlak lawngah defense le security rian an va ṭuan. Hualngo ram kai ah hngaktu pawl kha cu India le India Zokhawthar le atu Hualngo umnak khi hlei pakhat lo nih a dan hna. Hlei tangah tiva a um. Khattelei ah Assam Rifle an um. Khattelei ah Hualngo Black le CDF an um. An umnak khi hmun hmaitawn an um. An um i Hualngo nih kaa zawn ah khan kei ah mi an check hna lo. Kei ah mi check um lo. India ram lei an va luh, India ram kei an luh hnu ah khan Assam Rifle le Mizo Palek nih an checking an tuah an check hna. Le Michael Van in na chimmi kha vawlei zong ah a dik lo i vancung zong ah a dik lomi bia na chim. Chin mipi zong nih khakha rafiang tim ka chim ka van duhmi a si. Hualngo ram ah rami nan tor ko cu. Ṭio ah rami nan tor, Rikhuadar zo ding ah ra, Ri tidil a zo ding ah rami nan tor. Zeiti poah ah Hualngo kai ah Hualngo nih zeiti ah mi an check la lo nan thei la. Na zan nazi pahra tiang curfew, nazi pahra hnu in curfew um. Nazi pahra hnu in aa chawk belte i kei le na lu ah khan cun thil hna ken ah cu zei na tuah lai timi kha hal a si. Na thil na check piak la zan ah. Chun ah Hualngo nih zeihmanh tuah lo. Mi an check lo. Annih cu khuachung ah security a lami an si. Hualngo kai nan lawn hnu i hlei nan va lawn hnu lawng khi kai pakhat um lai i cucu India ralkap an um cang. India ralkap nih an check hna lai. India ralkap nih thil nan phurmi an tlaih hna sile tlaih, an tlaih hna lo sile na luat. Khakha thil um dan si. Hualngo ram ti pawl, Rikhuadar ti pawl, Falam pei hmunhma pawl cu ka kalnak le kaa choknak lawng te a si. Tidim peng cheukhat Lentlang lei ti pawl zong ka choknak le ka kalnak lawng te a si. Le Hualngo nan fuat tuk ruangah le nanmah nih border nan nan hnga kho lo ruangah le nan uk kho lo le nan control kho lo ruangah khan li le hrawkhrol in Chin mipi sinah Michael Van te pawl le kan unau Falam media cheukhat pawl kha nan dihlak cu nan si lo cheukhat maw li le hrawkhrol in online chung rak khuam peng hlah law rak phuang peng hlah timi kha tuan ah chim ka van duhmi a si. A ruang cu zei ruang dah ralṭha tuk kan leh ngam hna? Li nan chim. A hmun ah ummi ka si. A hmun ah ummi ka si. Delhi ka kir hnu ah Victoria headquarter ah ka um. Kum hnu ah ka chuak i mah hnu ah regular ding ka umnak le ka tlawn ka tlawnnak hmun hma cu Hualngo ram area si. Ṭio, Rikhuadar hei ti pawl khi ka ka ne tam ka ke ne a umnak lawng te si. Thil mipi cawlcang ning zong ka theih. Rak CNN CDF an cawlcang ning zong ka theih. Soisel ding ka thei hna lo. A pal mi cu an pal bantuk dan an tat ko hna. Keimah zong curfew an tuah zan ah minute panga te ka luan sual in keimah zong ka sik ko. The Chinland Information ka si rua ka luat lo. A ruat cu dan an siam. Dan an siam mi cu dan bantuk a zual hau. Keimah zong ka sik a vun cun a ka thei thim pek cu siapa ka ti lo oh, it's okay. It's my fault ka ti keimah pal si. Na si ka van zo ko nain ka van luan ding ko minute panga ka luan ko ka ti la oh oh a poi lo poi lo an ti lan thla ṭhan ka si. Dan kha mipi ca an thla mipi ca amah ralkap ca zong siseh mipi ca zong khan tuah mi si. Le mah kong ah khan zei ka ti la Michael Van nih khan li hrawkhrol na chim ti hlah law mipi zong nih khan mah bantuk bia kha zum hlah timi kha tuzan ah van chim si ka duhmi a si. Alright a si ahcun Hualngo ka cu kha a tawinak van si seh law atu kan luh dingmi he kan ruah dingmi he biapi ngai i mah biapi ngaimi bia he Ka hin thawngpang tiah a van ra pah na si. Le tuza atu ka chim dingmi hi kan ralkap hna ca zongah a ngeih a harmi bia a si ahcun nang ka theithiam lai tiah ka ruah i Chin ralkap CNA nan si ah CDF nan si ah Chinland Formation nih kan dawt hna kan dirkamh hna ti cu nan theih. Asinain Chinland Council pi nih cathanh a chuah dan le mino kan tlaih kan tlaih hna dan hi a dang in keimah nih ka hmuh. Ka chim cang bantukin ka zawn hin ka pal sual ahcun ca zong rak kua tiang law chawn rak ka chawn te timi kha chim ka van duh i keimah zong rem kho ka zuam ve lai. Mino media tampi nih atu lio ah CNA an soisel ngaingai i an dodal ngaingai. CDF an soisel ngai i an do an dodal ngaingai. Kei nih cu atu tiang ah ka back up ti tikah a dikmi ah khan CNN sia CDF sia ka dirpi hna. Le a dikmi cu a dik ning ke cu ka dirpi hna, a dik lomi cu a dik lo ning tein khan kalpi ve a hau i. Chinland Council nih statement a chuah in a biapi mi te lawng kha ka rel lai i a dang cu ka van langhter lem la lo. A herhnak a biapi lem lo ca kha mu. A biapi nak zawn te lawng ka rel lai i mitlei ding minung le kumkhua le vei pawl kha si. A tat an ti. A tat cu Kawl si. Laiholh cu Kawl. Mirang cu H ti. Setchok ka na tong seng a. Between 16 and 39, 35. Kum 16 in kum 35. Um. Khakha ralkap ah kum sawm kum 16 hin cu by force lo in an pumrua hna ṭhat pa ve ko i chim duhmi cu kum 16 mino hin cu hramhram i tlaih kha si lo in anmah nih luh an duh ko ahcun ṭingṭan an kai ko lai i raltuknak an kal rih lai lo kum 18 an tlin hna lo cu. Khakha an kalpi dan si. Le tlai dingmi chungah hin kum 16 eh tlai dingmi tiah ralkap lu ralkap a lut kho dingmi le ralkap lunak nawl an pekmi hna chung chungah cun a chung cu ralkap lunak nawl an pekmi hna cu kum 16 in kum 35 an si. Kum 16 minung hin cu hramhram i tlaih si loin luh an duh ko ahcun lekhan an si. An welcome hna. Asinain ral an kum tlin hna lo, ral an tu hna lo. Victoria headquarter ah maw CDF an umnak headquarter ah maw an um lai. Rawl chummi siseh thil dangdang in an bawm hna lai. Asilo sile si le ai zaw an cawnter hna lai. Thil pakhat kha an tuahter hna lai. An kum tlin hnu ah ral tuk a herh sile ral tuknak ah an kalter te hna lai. Khekha ka chim duhmi si kum hlei kum 16 in kum 16 in kum 35 karlak kha ralkap kong he pehtlai an kalpi mi si. Leka zawn zeidah van langhter ka duh ti ahcun atu lio thawngpang ka theih ning in cun kum 14 minung te hna tlaih an tong timi thawngpang ka theih. Kum 14 minung te hna an tlaih hna timi thawngpang ka theih i ka zum lo. Ka zum lo i keimah lila bak nih ka chawnh hna. Pehtlaihnak ka tuah ko hna. Pehtlaihnak ka tuah hna i thil sining zeitindah a si kan ti aw kan fiang ṭung lo. Cucu an ti. Leika zong zeidah van langhter ka duh ti ahcun CNA kan si ah CDF kan si ah The Chinland Forum nih kan dirkam tuk hna, kan dawt tuk hna. Asinain mitlai khong he pehtlai Chinland Council nih cu kum 16 in a cunglei an ti. Kum 16 a tling lomi kum 16 in a tanglei minung hin cu a si kho ahcun va pal sual ah thil dang si tlaih lo le hruai lo ah a ṭha i hrial khawh ahcun hrial ah a ṭha timi kha tuzan ah chim ka van duhmi si. Hi zawn te ah hin cu kan rem a herh tiin ka ruah. Mah an tlaihmi kha online chawn cu an khua le an min le an vei cu ka chim la lo. An khua le an min le vei pawl kha ka sinah ca um. Le va tlaih sual zong a si khomi si. Mah an tlaihmi kha va tlaih sual zong si khomi si i tuchun ah keimah zong nih ṭha tein chawnhbiaknak ka tuah ve hna i a rauh hlan ah media zong media dang zong nih an langhter cang ko an chim cang. Kum 14 minung mino an tlaih hna timi kha Thil dik si maw ti ahcun a simi cu sining te ma chim hau i ka zawn te kha cu a si ko. Tlaih sual ma si tlaih hram dah si tim cu ka thei lo i nain kum 14 minung kha cu an thla ṭhan lai i an luat lai timi kha tuzan ah chim ka duhmi si. Tlaih sual a si ṭheo lai tiah ka ruah i kum Chinland Council pi a si i cozah pakhat Chinmi nih kan ngei bal lomi le Chinram ah um bal lomi cozah kan ngei. Mah cozah nih ca a chuahmi le statement a chuahmi kha zul khawh hram kan i zuam a herh. Zul khawh hram kan i zuam kan i zuam a herh. Cheukhat nih cun nan chim men lai. Kum 14 minung zong cu Victoria headquarter a phak hnu ah duhsah tete a kum cu a ṭhang ko lai i a kum tlin tikah ralkap cu a ṭuan te ko lai cu timi ruahnak kan ngei men la. Asinain cathanh nan chuahmi le kan tuahmi ai khat lo ahcun mipi lei nih a kan soisel lai i Mipi lei nih Chinland Council zong zum ti la lo, CNA zong zum la lo, CDF zong an zul la lo. Hi ka chimmi hi CNA ca zong si i CDF ca zong si Chinland Council ca pi, Chinland Council ca zong ka chim duhmi si. Chinland Council nih Chinland Council nih ca a chuah. Chinland Council nih ca chuah hnu ah tlaihkhin an kalpi. Ca an chuahmi ah cu kum 16 in kum 30 le kum ah kan lak ti si. Asinain tu tlaihkhihnak ahcun kum 14 minung hna na tel ti si cang. Va tlai sual si a si hram seh ti ka duh. Hi zawn te hin cun kan ralkap hna zong nih a zozia rak kan thiam piak un timi kha chim ka van duhmi a si. Ram lam Chinram ah ummi mipi hi an hawl kho men la lo, an ti kho men la lo timi ti kan ruah men hna lai. An duh ahcun hawl kho tuk, an chim kho tuk ve ko. Mah ka chim ruang mipi nih kan ram nih a herh cang caah le kan ram nih kan kan Chin kan mipi nih nan herh cang caah ralkap thazaang ṭhawnter dingah kum tling deuhmi minung ralkap lu ding in sawmnak an tuahmi le tleikhin an kalpimi zawn te ahcun nan theihthiam ve hna lai tiah kan nawl hna. Asinain Chinland Council in statement le cathanh a chuahmi ning in kal loin kum 14 kum 15 a tanglei mino tlai le kalpi ka cu a dikmi a si lo. The Chinland Information keimah zong nih ka dohdal kha kong cu. Nan tlai cangmi an um sual si le khakha cu rak kan thla piak hram timi kha tuzan ah Chinland Information zong nih nawl kan duh hna. CNA sual kan phawt hna lo. CDF sual kan phawt hna lo. Council pi sual kan phawt hna lo. Mipi le ralkap karlak ah buaibanak a chuak sual lai ti ka phang. Ralkap zong mipi tel lawng rian an ṭuan kho lo. Mipi zong ralkap tel loin dothlennak nan kalpi kho ve lo. Mipi tel lawng ralkap dothlennak kalpi kho lo. Ralkap zong mipi tel lawng dothlennak nan tuah nan kalpi kho ve lo bantuk in 50-50 in kan ṭuan ṭi a hau. Nan fanu nan fapa an kum a tlin ruangah le fanu fapa pakhat pahnih hna na ngei pakhat ram ca an lak ahcun na lung fak ve hlah seh mipi lei zong. Fanu fapa pakhat aw pahnih na ngei ko buin pakhat an na lakpiak sual ahcun na lungfak ve hlah seh. Asinain cu cu asinain kan ralkap hna zong nih mino nan tlaih hna tikah an kumkhua ṭha tein rak kan hlatpiak ta law lampi sawsawh ah i tlai si loin an khua va kal u law an khua kal in khuabawi Ti cun upa hna he tonbiaruahnak ngei. Tonbiaruahnak ngei hna i kha nan khua mino zeizah dah an um? Cu vialte an um. Hi mino vialte hi chungkhar an chungkhar dirhmun zeidah lawh ṭha tein hlat um seh. Tahchunhnak ah cawmtu a ngei bak lomi nu, a nu lawng hna um cangmi Ti a pa nih a thi tak cangmi asilole a nu a nu nih a thi tak cang he a pa lawng he ummi a pa rianṭuan pa khi can a ning deuh cu mu a pa rianṭuan kho ti lomi minung khi cu min cizing ah na tel zongah min chungah na tel zongah kha pawl cu i theithiam ah khi a ṭha ting keimah le kam ka hmun i si. Pa nawl an thla ko cang kha te a si la um. A ruang cu tuchun ah okay man ka chawn ṭhan te hna la kha cu an thla cang nan ti a ṭha lai kha kuang khi keimah kaa tel. Salai Thawng nang nangmah nak i an thei deuh ee. An thei deuh na ti i nangmah nih ti zeidah na thei timi kan hal ve. Na comment kan hal ah zang fate. Nangmah nak i an thei deuh ee na ti ah an thei deuh ah thil a kal sual ne. Atu hi pa nawl nih a chim ko hi an thla cang ko khate a ti hi. A si lomi thil ka chim lo. Kan ralkap hna zong ṭannak zawn te um i dirkamnak zawn te um. A dik lomi zawn ah ṭan thlor in ṭan le dirkam kha ram daw si lo i ralkap daw zong si lo. A dik lomi kan duh kan duh lo caah Chinram ah Min Aung Hlaing nih a dik lo ning a kan uk a kan kalpi thil a tuah caah kan duh lo kan domi si. Kan ralkap tu soiselnak pakhat hmam lo. Nain cozah pakhat pi nih statement le cathanh a chuahmi bantuk hin kan kalpi ahcun mipi zong an lung a tling deuh lai i council pi zong kha upatnak an co khi si. Atu ah CNA social na um lo, CDF social na um lo, rem a herhnak zawn te kha ka van chimmi si mu. Khalei kam kha mipi le zong nih nang ka theithiam lai ka zum. Ka kong ka chim cang ka tuan to keimah rak ka mawhchiat hlah u. Thil sining ka theimi si caah dawh ka chimmi le ka kalpimi si cu hmailei ah hi bantuk hin cu i hrial kho dih usih law timi kha ka chim duhmi si. Atu ah kan rak kan ram nih ralkap a herh cu kum tlingmi cu ralkap ṭuan ding si ko. Lu ding si ko. Kan nu le kan pa an dam ko ahcun ah ka hawikom ka innpa chakthlang nih ka khua minung nih ralkap an ṭuan ka ram ca kaa tel lai timi lungthin mah te ngei ding si a hman. Salai Thawng, thil na van fian lo caah khan na ka el. Ka dua an tlaih hna lio cun an kum hal awk a ṭha lo cu. An kum an chim. Mu? An kum an chim. An kum an chim lo silo an sinah kalmi zong nih an catang le an kumkhua ti an chim. Le tutan hi thil a cang sualmi tiin ka ruah. Zeidah si ti ahcun ka an tlaihmi hna hi an tlaihmi hna pahnih hi ralkap lei an pal bak. Zei ruang dah an palh? Pakhat cu kum 14 si. Pakhat kha a unaupa dothlennak ah a rak i tel cangmi si. A rak i tel cangmi si ram ca nunnak rak pek cang. Le thil sining kha an fianter an chim ko nain kalpi an si tikah khan The Chinland Information zong nih hmailei ah hin bantuk cacang ti hlah seh ka ti duhnak kha si. He thil dik ka chim ra ka phuan ruangah ralkap le an sia mipi le nan sia nang ka mawhchiat ah cu ka cu keimah pal si ti lo. Keimah pal si ti lo. Ka fianmi le ka theimi ṭha tein ka hlat hnu an min le an khua le vei pawl ka hlat hnu ah online chung ka chimmi si. Mah ka chimmi CNA dodalnak ca si lo, CDF dodalnak ca si lo, Council pi dodalnak ding ca si lo, hmailei ah cun hi bantuk cu i hrial kho si lo timi khi ka duhmi a si. Palsu ruangah si khomi zong si. Chinland Council nih a chuahmi a tat a ti maw age kum 16 in 35 between 30, 16 and 30, 35 an ti cu maw? 16 le 35 ka lak ti si. Atu cu 14 kha an tlaih sual tikah Kha an tlaih sualmi kha chikkhat te i thla siseh law theithiam si. Ni hnih thum a rau cang caah a vun puai. Le midang zong nih online chung an chim cang ko i an phuan cang ko i The Chinland Information ka chim ka chim ruangah khan mipi nih kha keimah tu kha sual rak ka phawt te hlah law thil sining kha hmailei ah kan ralkap hna zong kan cawlcang ning hi kan ralring deuh awk a ummi a um a um lo maw? Asilole hi zawn te hin cu thil sining ṭha tein zo ta hnu le hlat ta hnu in kalpi le tleikhi hin sisehlaw a ṭha hna lo maw timi ka chim duhnak si. CNA nih mino an tlaih kong he pehtlai in keimah nih CNA ka mawhchiatnak pakhat hmanh lo. CDF nih mino an tlaihmi kong he CDF ka mawhchiatnak pakhat hmanh lo. Asinain tutan ka chimmi cu an cathanh chuahmi le statement nawl an chuahmi le an kalpimi ai kalh. Ai dang caah khan online nih kan chim lo ahcun khakha hmailei ah a kal peng sual lai ti ka phang ve keimah caah. Zei ruangah dah hin ka chim ti ahcun Pu Ṭhat, Pu Ṭhat, Pu Ṭhat zong nih Chinlung media chim cu via kum cu minung cu kan tlaih hna la cu minung kan tlaih hna lo ti a chim dih. A chim hnu ah hin thil a cang mi si tikah mipi lei an vaivuan cang. Mipi lei an thluak buai cang. Kan fale kal a thiammi zong ma tlai dih si ne la ti tiang kha buai cang caah thil sining kha tuzan ah mipi sinah ka van fianter mi si loin kan ralkap hna nih thil hin cu na kan hrial piak dih aw a simi le zei ka ti la mipi he i hmu thiam lo ding tiang in va kalpi lo khi cu a ṭha ko lo maw ti khi ka chim duhnak tu khi si. Salai Fung Lian kha zawn te kha na palnak a ti ahcun evidence ṭha tein ka ngei tete ka ngeih. Evidence ṭha tein ka thei ka, ka ngei caah ka chimmi si maw? Victoria headquarter, he Victoria headquarter zong ka kal pengnak si. CDF tampi an umnak zong ka kal pengnak ding si. CNA dodalnak ding ca le CDF dodalnak ding ca mah kong ka chim lo. Na hi zawn te hi hmailei ah kan na pal tuk sual lo nak hna ding caah an thei tukmi thil a si ko nain minung pakhat awka lawng si ti loin minung awka tam cang caah ka ra chimmi le ka phuanmi si tim ka chim ka duhmi si. Kanmah kan ke kan i chui lonak ding caah le kanmah kanmah kan i pa lonak ding caah ka chimmi le ka phuanmi ka si. Hrang Awi ka nau sianginn a kai liomi hin tah zeitindah a si lai, tlai an si ve ko lai maw? Siang a kai liomi kong he um, statement an chuahmi ah hin fiangfai te um lo ee. Kha zong ka thei lo kei. Statement an chuahmi chuang kha zawn te kha fiangfai te um lo. CD, CDM, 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 uh, CD, CD Marmia an ti maw? A tat na setchau ka ne tong senga chia a lok ti. Meta shu ta shu ane shu ane song ta u ate pakhat chungkhar pakhat cio an ti maw? Cun le um, kalay ah van pet si cu CDM CDM a tuahmi tlaih lo ding kha pawl khan si. Cun Thawhlanzi Thawhlanzi he pehtlai revolution he pehtlai rian rian ah aa telmi tlaih lo ding. Cun NUG NGO lei pawl he pehtlai mi tlaih lo ding kha pawl kha an chim an va in pawl kha si. Mm. Cun pastor le vei pawl Pathian rianṭuanmi ka ti kha pawl kha tlai lo ding timi kha chimmi si ko. Le kha zawn te ka chim chung kha nang ka mawhchiat si le kei cu ka thei ve lo. A herh ko ruang tiin ka ruah. Chinland Council pi nih ca chuahmi le mino kan tlai kan tlai dan hi a van dik lonak tete kha van um caah Chinland Council pi nih ca chuah ning cu 16 in 35 ti i 35 le 16 karlak an tlaimi kong he pehtlai in keimah cu zeihmanh ka si lo. Chinland Council cozah pi nih cathanh an chuahmi le nawl an chuahmi an zul i an kalpi ah kha cun chim khawhmi ka ngei lo. Asinain Chinland Council nih cathanh a chuahmi chung he pehtlai in thil sining kha a van i kal deuh i a van hman deuh lo caah khan hin zawn tein cu kan ralkap hna zong nih na kan rempiak i a ṭha hna lo maw? Hmailei ah CNA an si ah CDF an si ah mipi lungthin hna fak tuk sual hna maw? Cun mipi le ralkap karlak ah i hmu thiam lonak hna um sual lai maw timi kha ka van chim duhmi si. CNFA nih atu lio mino an tlaihmi hna cincik in an khih hna i thonginn chungah an ke an cen hna hna cin cin an tuk ve an ve pha hna an timi kha a hman maw? No, a hman lo. Ka cu Pathian zong nih a theih, Satan zong nih a theih, a hman lo. Mino atu lio ralkap tlak ding an tlaihmi hna zeitik hmanh ah cincik in an khikmi an um bal lo. Cincik cu nawl a ngai lomi ca lawngah an ser. Nawl a burmi caah an ser. Damia le misual caah an sermi si. Kecenak khi cu ralkap an si ah, mipi an si ah, nawl a ngai lomi Victoria headquarter an phanpimi le Victoria headquarter an rat tikah zuri in a buaimi pawl An tlaih hna i an ke cu an ce ko hna, a dik. An kut cikcik an khi hna lo, an ke an ce hna lo, an ṭhutter hna. An lungfim hlan lo tiang. An lungfim hnu ah ralring an pek hna i an thla ko hna kha si. Le mino ralkap lut ding i an tlaihmi hna cincik i an hren hna, an hren hna i an hrem pah hna thawn thlak hna timi cu lih. Mino ralkap lut ding i thawn thlak an thlakmi pakhat hmanh um lo. Inn te khi a um, mah innchung te an chia hna. Mah vial cingcik zong an khih hna lo. An zam lonak ding ah ralkap tu nih kha a leng i an cawngh hna. A leng ti tikah thonginn chung an um lo cu inn inn ah an chia ko hna cu. An duh le inn hmai an um, an duh le inn chung an um. Asinain an pawng te kha ralkap kha an um ti kha ka chim duhnak si. Kha vial. Cincik an khih hna, an tlaih hna, an vel hna timi pawl cu li le hrawkhrol an si. Nitlak le li diap cheukhat le vei pawl an phuanmi si a hman lo. Le tuzan zeidah ka chim duh cemmi ka khongsing tarmi le title ka ti lam cu tlangtar he CNA kan si ah CDF nih kan rem a herhmi zawn te a um ka timi zawn te kha zeidah ka van chim duh ti ahcun Chinland Council cachuahmi le tlaikhin ah a kal dan kha a lawimi tete le zei ka ti la a dik lomi tete kha van um caah kan ralkap CNA zong nih hmailei ah nanmah min a chiat tuk lonak ding caah le mipi lung a fa tuk lonak ding caah statement nan chuah ning tein khi kal kho sehlaw a ṭha hna lo maw ka ti duhnak khi si. CNA nan sual ka tinak um lo, nan pal ka tinak um lo, CDF nan sual nan pal ka tinak um lo. Chinland Council pi nih statement le cathanh a chuah ning tein nawl a chuah ning tein a kal lomi tete kha a um i ka thei caah khan hi zawn te hin cu kan rem a hau ko lo maw timi kha tuzan ah Chin mipi sinah ka langhter duhmi le ka phuan duhmi kha si. CNA sual a kawl ti hlah ci. CDF sual a kawl ti hlah ci. CDF zong ka hoi an tor, CNA zong ka hoi an tor. Ramca ramca ah hriam an tlai, ran tuk, ko pat tuk hna. An sualnak chim ding ka thei lo, kai an palnak chim ding ka thei lo. Asinain tutan cathanh an chuahmi le zakatila Nawl council pi nih cathanh a chuahmi le zakatila tlaihkhihnak a kal dan kha a lawimi tete a um caah hi zawn te hin cu kan rem hau lo maw? Council nih cachuah ning tein le thil a tak in nan kalpi dan hi a van a lawi caah kan rem a hau timi kha tuzan ah ka chim dih duhmi le ka aupi duhmi kha si. Khakha a chiatnak in mipi lei nih rak ka lak piak hlah law CDF CDF nan sia CNA nan sia a chiatnak rak ka lak piak hlah timi kha chim ka van duhmi si. The Chinland Information zeihmanh ka si lo nanmah cawnpiaktu hna ding le nanmah sinah bia chim ding zong ka tlak lo. Asinain a herhmi zawn te a si ko rua tiin ka ruah caah ka chim le ka phuan ve mi si. Ralkap kan ṭan kan ṭan zongah a herhnak zawn ah cu ah hin zawn te cu kan rem hau timi te cu chim a herh caan um ve caah khan kan theithiam hau. Cu ve bantukin kum 14 an si zongah ka zawn te ka van pe ka duhmi cu kum 14 an si zongah zu a ding cangmi ci zurit in atu lio ah cun kum 13 14 zong cu zu a dingmi ti te zong Laimi kan tampi cu zu din i khuachung ah a buaimi ti pawl atu lautu ram ti pawl ah kha cun lautu lei khi hnaring ti pawl ah ka ti la cu kha pawl an ni ni tam deuh an bawmi cu ka thei ning cun zu an rit tikah zeiti ah an buai lai timi kha an buai. Zu an rit i an buai sile tlaih bak in ralkap lutter kha kha an kalpi ta an si. Le kha kha idea ṭha ngai si. Le chim duhmi cu kum tling lo an si le zongah zu an ding an ei i CNA in sia CDM na hmu ahcun kha cu atu lio cu ralkap tlaih le ve kha a har ngai ca le a har ngai ca khan i tlaih thlum ding si ko. Nain thil pakhat kan rem ve dingmi cu Chinland Council nih upadi a tuah ding le Chinland Council nih cathanh a chuahmi he a luai in thil kan kal piak ahcun mipi nih ziah nan ca chuah ning le nan kalpi dan a lo ṭung lo a kan ti la an ti hna lai. Cun nan ca chuah ning le nan cawlcang nih a dik a a luai ko ṭung a kei ṭung lo a hman ṭung lo an ti lai i hmailei ah i zum lonak tete le i hmuhthiam lonak tampi kha a um lonak ding caah tuzan ah The Chinland Information nih ralṭha tein kan ralkap hna hmaizoh bu tein ka rak chim le ka phuanmi si timi kha chim kei ka van duhmi a si. Um. Kei ka ruah ning ahcun mah ti ning in an tlaih hna ahcun mipi le ralkap karlak buaibainak a um te lai dah ka ti. Kha zawn te kha cu tlawng cung hin ka thei ve lo. Keimah nih order ka chuahmi zong si lo i kha kong he pehtlai in keimah kha ka van i tel lo ca ka van tel ka san lo ca mu. Atu ah Chinland Council nih cu kum 16 in 35 karlak kha cu ralkap lut khomi kha cu thazaang chuah cio ding tiin kha cu cathanh ca an chuah. Nain kum 15 i a tanglei kha cu tong lo bak ding tiin kha thil a kal dan cu si. E kum 14 minung hna te khan tlaih hna a um timi thawng ka theih tikah keimah hrimhrim kha mipi nan phunzai hlan deuh ah le media dang nih fak tuk in CNA, CDF or Chinland Council pi an soisel hlan deuh ah The Chinland Information nih kan ralkap hna hmai zo bu tein van i tan ko ning ka ti i hi zawn tein cu cathanh nan chuahmi a lawimi si caah na kan rempiak a hau timi ka tuzan ah ka van aupi duhmi le ka van chim duhmi kha si. Kan ralkap hna zong kei cu kan dawt bak hna li chim lo ee. Kan dirkamh bak hna. The Chinland Formation bantuk in Chinland ralkap a dirkamtu media an um la lo i cun ralṭha tein a dirkamtu zong an ṭantu hna zong kum an um la lo. Ka si bak piat ten le kan nunnak siseh chaw le van ka si ko tong kan ralkap he ka hawikom cu nan thei dih ka sining ka nunzia. A fua zong nan fua fun la lo ka thei ko. Le chim ka duhmi cu mualphonak nan cung a tlun hlan le mipi he hmu thiam lonak a tlun hlan ah hi bantuk thil le hrial awk a ṭhami le council pi nih a tal lomi thil ah va kalpi mi hin cu zeikatila nan kalpi sualmi si ko lai tiah ka ruah. Or tlai sualmi zong si ko lai tiah ka ruah. Hi bantuk cu hmailei a um ti lonak ding ca le kan fimkhur a herhnak le hin pawl in cu kan hrial a herhnak kha tuzan ah ka van langhter duh le ka chim duhmi a si timi kha van chim chap ka duh rih. Salai Fung Lian an i kalnak ah hmanpungṭing in i ken hna sehlaw kap hnih in i palnak um lo deuh lai ka ti. Na chimmi kha dikmi si. Falam lei ka hawile pawl ka chuah. Na chimmi kha dikmi si nain Laimi tampi hmapungṭing ngei lomi an um caw le an kal lam ve hmapawngṭing kha a har ve le cheukhat cu minung hi kum 20 a simi hna khi kum 15 hna kan lo. Kum 15 simi hna khi kum 20 a lomi hna kan um. A kum a no te nak i a lian taktakmi minung hna an um ve. Cun a kum fate a kum a kum a upa tak na i a fate mino ngakchia te a lomi ti hna khi an um ve. Le atutan CNA nih mino an tlaih sual 14 kum 14 an tlaih timi kong he pehtlai online chung zong a van larmi siseh keimah sin zongah thawngpang van phakmi kong he pehtlai in pumrua lei hna i i palsualnak a um sual caah an tlaihmi hna zong si lai ti'n ka ruah i atu cu an thla cang hna timi thawngpang kan thei i hmailei ah hin bantuk i a um ti lonak ding caah khan ka van chim le ka phuanmi ka si. Chiatnak in rak ka lak piak hlah thil zong kha kan van nawl chih duh hna. Kan mipi pawl nih khan an umkalnak kip ah hmapungṭing i ken hna sehlaw a ṭha ko lai. Si, kan mipi mah bantuk ka tuah khawh caah ṭha tuk na si. Hrangte an zuri bu in an tlaih hna cu ka thin hrim ka thimi an si ahcun an thla hna lo. Atu bak ah an khua bawipa he kan i chawn chim puaknak ding i atu an kal lio. Mah kong cu ka thei ti lo. Mah tiang kha cu ka thei ve ti lo mu. Nain kei ka chim cu CNA zun rin ri lo kha cu hei um sehlaw kei tuzang ka chim duhmi cu kha bantuk kum tling lo hmailei ahcun i tleikhinak le ve kha cu um ti hlah sehlaw timi kha keimah le ka chim duhnak ka si. Mipi le atu zong hi ka van chim le kha mipi zong kha na van phunzai pa cang. Mipi le ralkap karlak ah i hmuh thiam lonak le i theithiam lonak hna a um sual lonak ding caah khan ka chim duhmi kha si. Ralkap tel loin mipi dothlennak nan kalpi kho lo. Cu ve bantukin mipi tel loin ralkap zong dothlennak kan kalpi kho nan kalpi kho lo caah ralkap mipi le ralkap kha zeitik poah ah i hmu thiam kha kan herh peng. Le atu bantuk i Zolan Tidim Tedim peng hna ka cu nan thei bantuk i mipi nih kum tling lo ngakchia nan tlaih hna tiin lamzawhnak tete zong kha an kalpi an tuah cang caah khan ka kalei Hakha Thantlang peng hei ti Hakha peng hna he mah bantuk thil hna he mipi lei nih an tuah ve sul lai i mah video pawl khi Me Aung Hlaing nih a hmuh tikah Me Aung Hlaing zong a nuam lai. Cun media kip nih an tar Kawl media thawngpang pakhat khi Kawl media, Lai media, Mizo media kip nih an tar tikah khi tlangcung hriamtlai phu dang zong nih khi an hmu cio. An hmu cio tikah kanmah Chin, Chin ralkap le Chin mipi lila kha kan nek la. Zeitindah kan nek la? Amah le amah hmanh a dirkam lo hin Chinmi cu ti kha a chuak lai. Cucaah tuzan ka chim duhmi cu kha bantuk Zolan ti pawl nih an tuam Zolan nih mino an tlaih hna ruang i Laitui mipi minung 70 an si rua ka ti. Ka pal hna bantuk maw minung 70 nih sandan piah man piahmi kong he pehtlai in khan Online song van lang ngai van lang ngai tikah hmailei ah kan Laitlang ah cun um ve hlah sehlaw cang ve hlah seh. Cun a can ve sual nak hna lo le a um ve sual lo nak hna mipi le ralkap karlak ah i theihthiamnak tete he thil a kal peng khawhnak ding caah khan tuzan ah The Chinland Information ka chimmi si. The Chinland Information zeite poah ah kan ralkap hna dirkamtu le ṭantu ka si ko. Nain kan ralkap hna zong thil an tuahmi chungah an palhnak zawn te um ah khan cun aka zawn tein cu nan rem dih a hau ti zong cu i chim le i vei zong cu kan hau can ca um lai i ralkap lei zong nih nan ka theithiam lai mipi lei zong nih nan ka theithiam lai timi kha tuzan ah nawlchi zong ka van i duh hna. Le ralṭha tein biadik a chim ngammi a dirpi ngammi kan si cio a herh. Chinland Council nih cathanh an chuahmi le an rianṭuan Tingdan cu micheu ca revolution tuah a si tikah mipi an ngaihchiater sual si ahcun kan dothlennak a limhang a zor lai i mipi nih thapek lomi ramrian ah a chuah sual lai ti cu phan a um ko. Si hei M Zathang na chimmi kha a dikmi si mah kha keimah zong nih a cang a um sual lai a cang sual lai ti ka phan caah khakha ka van aupi mi si. CNA soiselnak ca pakhat hmanh si lo CDF soiselnak pakhat hmanh lo Chinland Council zong soiselnak um lo. Chinmi nih kan ngei bal lomi Chinland Chinram ah Chinland ram ah Chinram ah cozah pakhat kan dirh. Kan ngeih cang. Mah kan cozah pi nih kan cozah le ralkap hna aw hruaitu hna ṭha tein meeting an tuah i an dihlak lungtlinnak in cathanh an chuah cang statement an chuah cangmi he pehtlai in luan deuh in thil a va kal sual tikah khan mipi lei zong nih khan atu na chim bantuk in khan Chinland Council cachuahmi le ziah ralkap an cawlcang nih a kei ṭung lo a kal ko ṭung timi bia kha van um cang caah khan mah bantuk thil hi hmailei ah Zoland Tidim mipi bantuk hna hi sanda pianak hna kan Chinram ah um sual lai i kan ral hna nih a kan nihsawh tuk sual nak hna lo le kan pawngkam zeitik ah dah Chinland Council a min chia lai zeitik ah dah Chinland Council mipi le ralkap hna an buai te lai timi a hngaktu hna caah khan thawngpang ṭha tu si sual lai ti ka phang i kan dothlennak limhang a zuar a zortertu thil ah cang sual lai ti ka phang caah khan atuzan ah mah tu kha ka van chim le ka van kalpi mi kha si. Fiang tein theih na duh ahcun keimah pumpak in va ka hal te ka theimi hna an si. Ah Khatiang kha cu keimah nih cu kalpi awk cu ka ṭha lo i kalpi awk ka ṭha lo ti tikah keimah nih cu a herhmi cu ka chim cang ko rua tiin ka ruah i hmailei kan ralkap hna nih hi ka chimmi zawn te hi bia an ka lakpiak ti hna maw lakpiak lo timi cu ka thei lo. Maw? Nain kei ka rian cu a herhmi thil si caah chim kha si. CNA kan si ah CDF kan si ah Chinland Council nih cathanh a chuahmi bantuk tein tlaihkhihnak zong kalpi kho si law thil zong in kalpi kho hna usih timi kha chim ka van duh. Le khakha ca an nemnak in thil ka kalpi cang i a biapi mi thil pakhat van pe chap ka duh rih. Chinmi nih Chinram ah council pakhat kan ngei. Mah council pakhat kan ngeimi cu Chinmi zakhat ah 80 nih kan cohlanmi a si i cucu CC a si. CC sullam cu Chinland Council a si i Chinland Council he pehtlai in Chinland Government um rih. Chin cozah an um. Le atu kan ral me Aung Hla zong nih a kan nam tuk cang caah mino tlaihkhihnak nan kalpi a dik a hman kha ko ah soiselnak kan ngei hna lo. Nan cathanh nan chuah bantuk in mino kha cu i tlaihkhih khi kalpi ah cun a ṭha i cathanh nan chuahmi le statement nan chuahmi chungin kum kumkhua a luaimi a luai ning in kalpi zong kha hrial ah cun a ṭha. Cun special tak zeidah chim ka van duh ti ahcun CDF kan si ah CNA kan si ah kan cozah Chinland Council pi hi biatak tein rian ṭuanpi hna usih timi chim ka van duh. Nan ṭuanpi lo ka ti lo. Hmailei ah Chinland kan cozah pi a ṭhawn ahcun ralkap zong a ṭhawng lai. Kan cozah pi a dar ahcun ralkap thazaang zong a dar lai. Council an dirnak cu ralkap a ṭhawn khawhnak ding caah le kan dothlennak a ṭhawn khawhnak ding caah le kan dothlennak teinak kan hmuh khawhnak ding caah council pi a dirmi si Chinland Council pi le Chinland government hi a dirmi si. Ka theih ning ah hriamtlai cheukhat thil kan tuah tikah council nih theihpi lomi le council nih a theih lomi bia tete tampi a um. Zeicahdah council cu an ser ne? Hong ca dah an ser? Mipi ca, mipi ca lawng a si lo. Ralkap ca zongah a si. Kan council pi hi ralkap kan si ah mipi kan si ah kan dirkam lo ahcun aho nih dah dirkam lai? Kan dirkam ṭung lo ahcun council dir zeidah hernak a um? Chin cozah hi Chin ralkap hna nih fek tein rian ṭuanpi khawh zuam hna usih law santlai lo an hruaitu an si zongah nanmah nak i mihrut zong tam an um ko men lai. Nanmah nak i holh thiam lo zong an um ko men lai. Nain rian an khin cangmi an si. An ṭuan cang. An ṭuan le law cang caah zei bantuk an si zong an palhnak zawn ah cun council si zongah ralkap lei zong nih chim ko u. Council zong nih ralkap lei an palh ahcun chim ve ko. Council le ralkap he biatak tein kan ṭuanṭi a hau. Atu ah hin kan rak council pi nih hin bia kan khia piak kho maw khia piak kho lo timi kei ka thei lo kaa fiang lo. Piaten ka chim ko. Kan council pi hi dirkam ko hna usih. Ralkap kan si ah. A min lo in council kan ngei in kan ṭhawnter lo ahcun hmailei ah pakpalawng ah kan chuah sual lai. Atu le kan dothlennak ah hin kei ka hmuh ning ahcun kan niphawi kan ṭhawng deuh, kan cak deuh, kan tam deuh. Council hna cu zeihmah zeidah an si lai timi ruahnak hna kan ngei sual lai ti ka phang. Ṭha tein khua kan ruah a herh. Thil hin The Chinland Information nih hin Chinram dirhmun le kan cawlcang ning hi ka cu ka hmu pa ding ngawt e, ka theih pa ding ngawt ko. Ram kan dawt ko i teinak a rannak in hmu si kan ti ahcun a rannak in kan hmuh khawhnak ding ah council le ralkap hin biatak tein rian kan ṭuanṭi a hau. Council pi le ralkap biatak tein rian an ṭuanṭi i connection kan nan ngeimi a ṭhat ahcun mipi zong nih nan rianṭuanmi an hol ngam la lo. An hol ngam la lo. Council le mipi ralkap connection ṭha tein nan ngeih ahcun mipi zong nan thil tuahmi an hol ngam la lo. Atu tiang ah cun kan cathanh chuahmi hmanh a luai cu. CNFA nih nai kum 30 le kum riat dothlennak kan tuah a tlin ni ah cathanh an chuah. An cathanh chuahmi ah kum 18 in a cunglei an ti. CNF nih cathanh chuah hlan ah council na chuah cang. Council nih zeitindah ca chuah ve? Kum 16 in kum 35. CDF, CNFA nih cun kum 18 a cunglei an ti. Council nih kum 16 in kum 35 kan lak a ti ve. A lui bak kha ṭha tein chim ahcun. Khan ni ka zeidah a langhter i thil tampi a fianter. Cun kaa fiang lomi pakhat cu online chung si ko zongah chim ko ning la. Council a um. Council pakhat pi nih ca chuah a za ko tin ka ruat. CNFA nih a dang te a chuah, Council nih a dang te a chuah. CNFA cu Chin National Front an si. CC cu Chinland Council si. Chinland Council tang government um rih. Phu pakhat pi nih cathanh pahnih chuak kha khatalei ahcun ka ruah ah khan kei kha kaa fiang lo tu tiang ah kaa fiang lo. Hin kong ah hin hmailei hna hruaitu hna na kan fianter khawh ahcun ka duh ngai. Soisel na um lo, dodal nak um lo, kaa fiang bak lo. Khakha nan cathanh chuahmi kha ai dang veve tikah council nih kum kum 16 in kum 30 le kum nga ti CNFA nih kum 18 in cunglei ti si. Le mipi zong kha an fiang ti lo. Mipi thinlung kha luai dih cang. Mi tampi nih an ka hal hin kong cu ka thei ṭung lo ka ti i thil pahnih ka va zoh ṭi tikah a luai taktak ko. Eh, a si tak hin te ka ti. Mipi thinlung a buai lonak ding caah le mipi nih mipi ralkap CNF an si ah CDF an si ah Chinland Council pi biatak tein an cozah le an ralkap ah an zum khawhnak ding caah le an zumnak le an thazaang dihlak an chiah khawhnak ding ah le an dirkam peng khawhnak ding ah le kan dirkam peng khawhnak ding ah cun kan thil tuahmi kha ṭha tein hmai le hnu kha kan zoh peng ve hau ko rua tiin ka ruah. Mifim tampipi nan si mifim pipi nan si hna i zei ka ti la vei zei ka ti la thil kal dan te khi a dang pa rua tiin ka ruah. Na hna kan pu le chia kha online chawnbia na hal hna. Mipi nih hi zawn te kan duh lo. A dik maw hin te cu kan rem ṭhan la kan rem ṭhan la ti lawng te si. Cozah pakhat pi a simi council pakhat pi a simi nih a za cang tiin cathanh chuahmi midang nih interview an tuah hna an tuah ṭhan hna tikah kan rem ṭhan lai kan sersiam ṭhan lai ka zawn te hin cu timi awka chuahmi kha ka ruat tikah khatalei ahcun khi keimah khi kaa fiang lo. cozah pakhat le cozah he aa pehtlai hriam a tlaimi hruaitu dihlak le tlang upa kan ti ko la cu ṭha tein tom biaruahnak ngeih hnu i cathanh statement chuah cangmi media pakhat maw pahnih maw a dangdang lai nih interview van tuah hna biahal nan tuah tikah hin cu kan rem ṭhan lai timi cu minu pakhat pahnih interview tuahnak ruang i hin zawn hin zawn ti cu kan rem ṭhan lai timi cu a sullam kaa fiang lo. Cozah pakhat pi ca chuahmi Minung pakhat pahnih lungtlin lo ruangah le i fian lo ruangah kan ti la maw hin ca hin cu kan rem ṭhan lai kan tuah ṭhan lai timi cu kaa fiang lo. Zeitindah mipi lei nan ruah ve? Soiselnak pakhat hmam lo. Thil kan tuahmi zawn hi Donald Trump khi cu hlan ah ka ṭan tuk, atu zong ka ṭan ko nai. A bia ka zum kho lo. Zei ruangah? Ka zum lonak ruang cu a duh caan ah ni 48 chung ka hngah la ti. A tling cang. Iran mu zeihma tuah lo. Ninga chung ka saupiak hna ti. Plan 15 ka pekmi cu an cohlan ti Iran a cohlan lo. A kah peng hna khi. Trump nih a chimmi kong he pehtlai mu. Ni 40 le ni nazi 24 le 20 nazi 48 chung a ti mu. A voi khan ah a tling. Zeihma tuah lo. Ninga ka saupiak ṭhan hna ti. A tling. Zeihma tuah lo. Ni hra a ṭhial hoi. Trump zong kha bia chimmi khi khi mipi thinlung a vai vuanter cu kan zum tuk ko mi zong zum lo phun in kan um cang cu. Le chim ka duhmi cu cozah pakhat pi kan si tikah kan pu le zong nih ka bia a dang te rak ka lak piak hram law. Interview na tuah hna mi zong khi cu kan pu le bia an chim lai thaizing timi ka thei bak cu kaa ngei tuk zing le tho lai kaa ngei tuk ka tho bak le ka awn. Hong bantuk na zei bantuk na si zong kan pu le bia chim i zei fimnak dah ka lak lai ka thei bal lomi thil zeidah ka thei lai timi kha Ngei ka lak lak lai thei la ka ngei tuk i ka ngei peng tikah kan pu le cheukhat cu bia nan chim tikah li chim aw te. Mi pakhat pahnih nih fak deuh maw silole bia na hal hna tikah nan tuah cangmi kan rem ṭhan lai cathanh nan chuah cangmi hna kan rem ṭhan lai timi cu a phuai sifami hna nih an tuahmi thil siseh law phuai dang si thil dang si a phuai si fate nan si lo cu Chinland Council cu Chinram dihlak chungah Chinmi zakhat ah 80 nih dirkammi le zummi le bochanmi nan si tikah thil pakhat khat te khan nan chuah ca nan chuah cangmi nan bia chimmi tete a luai nan cathanh chuahmi te a luai tikah mipi lei zong kha kan lung a vaivuan dih cang zei hin dah kan zum la zei dah kan zum la lo timi kan confuse dih cang kan thluak tlau dih cang cu. Pakhat te khi pakhat tein kal kho sehlaw ṭha. Cozah pakhat nan si, ralkap pakhat nan si tikah a za cang ti ah Chinram nih hin ca herh cang, tu a herh cang nan ti bak mi cu nan kalpi ding kalpi ding nan tuah cang mi cu kalpi bak ding. Media zong nih bia an hal hna tikah media zong nih bia an hal tikah Hin cu a herh kan ram le kan miphun a herh cang caah kan tuahmi si cang i phiat awk ṭha ti lo. Keimah pakhat lawng zong nih kan rem ṭhan la timi bia chuah tikah nan dihlak hruaitu dihlak nan lungtling lo timi maw a langter asilole hi zawn te hin ka zawn te kan chambau tinak zawn te khim nan langter mi si tim cu kaa fiang lo. A chimtu min cu ka chim la lo namah zawn nan thei te ko nan thei dih ko maw? Bia kan ngeih kei cu kan pu le bia chimmi siseh, midang bia chimmi siseh, ka ngei ka ngei tiah ka ngei sisawng ka ngei bal lo. A chim duhnak puai hin zeidah a si? Ka zawn tein vei ti pawl hi. Ṭan awk ah a tlak ah ka ṭan bak. Ṭan awk a tlak lo ti ahcun hi zawn te cu kan rem hau ka ti ve. Na zo comment ka tuah ka ka duak ko hna. Cozah pakhat pi kan nan si. Cathanh a kan chuahpiak zongah pakhat te nan chuak phiat nga ti lo dingin sen nan thut cang cu mu. Sil nan cum cang, sil nan cum cangmi ducam pua va thlek va phiat ṭhan ding ca nga lo cu. Cun cozah pakhat um cangmi cozah pakhat nih a za cang ti cathanh a chuah cangmi le statement a chuah cangmi ah a dang tete statement le cathanh a van um ṭhan tikah zei deuh hin dah cozah an si tim lo kan fiang ti lo. Phun dang ruat hlang law CDF maw cozah an si, CNA maw cozah an si, Council hin dah cozah si, CNF dah cozah si, CB hin dah cozah si timi kan fiang ti lo cu mipi. Zangfahte hmailei ahcun mipi nih kan fian khawhnak ding ca thil rak kan kalpi peng law rak kan tuak peng timi kha chim ka van duhmi si. CNF soiselnak um lo, CDF soiselnak um lo, Council pi soiselnak um lo. Thil zei ka ti la hmailei ah mipi kan lungthin a vaivul lonak ding caah le mipi nih cu hlan cu hlan i cu hlan te cu hlan te i C council siah CNF an siah CDF an siah kan ra zum hna kan bochan hna bantuk in hmailei a ra a ra lai dimi ni le caan zongah Chin mipi nih kan zumh hna i kan bochan hna i kan nunnak dihlak kan thazaang dihlak kan dirkam khawhnak kan dirkamh khawhnak hna ding caah ka chim duhmi ka si. A chung thil le a leng online chung bia kan chim le a chungah kan tuahmi kha daw a luai cang cu a puainak cu. Soisel si lo. The Chinland Information nih hi bantuk hi CC chiatnak maw, palnak maw, ṭhatlonak maw, CD, CDF, CNA chiatnak maw, palnak maw ka chim bal lo. Atu zong nan chiatnak le nan vei ka chim duhnak si lo. Nan chiatnak zong a um lo. Chim duhmi cu hruaitu nan si tikah kan zohthlami bak nan si. Kan zumnak le kan kan zumnak kha nan nan cungah zakhat ah zakhat kan chia tikah mipi fian lo tein thil nan tuah tikah kha mipi kha kan lung a buai cang i zei ah kan lung a chuak ti ah cu keimah lung si lo mipi nih zumh awk an tlak taktak hna maw timi lungthin zia a chimmi le cathan an chuahmi le an chimmi a dang ṭung an chimmi le cathan chuahmi a dang ṭung or cozah pakhat nih pi nih sil cungmi thil an tuah cangmi kan rem ṭhan lai kan tuah ṭhan lai tiphun A caan ah Zoom meeting in khakha cu kan tuahmi si hei ti phun. Ṭha ṭhin kan tuah manh lo ti ti phun ha. Hmailei ah cu mah tu kha zong fate in Chin mipi rak kan theiter ti hlah law ti kan duh ngai. Ka luan sual si le rak ngai thiam law ka bia. Mipi lung dawh vaivuan cu. Tuchun tuchun biachim le thaizing biachim kha na dang cio cu. Zeitik hmanh ah Chinland Council huap in CNA huap in kei amah he pehtlai bia ka chim nan thei tuk la lo. A herh lo zong ka chim fawn lo. Online chungah CNA, CDF, Chinland Council a si lo ning le an dik lo ning le an pal lo ning in bia chim le an aupi mi Media si a dangdang kong he pehtlai an aupi mi Chinland Council an sual lo an pal lo ning CDF, CNA, CNF an pal lo ning an soisel mi hna le an thangchiat mi kha kei cu defense ka tuah peng. Zeiti poah nan theih. Zeiti hmanh atu bantuk bia ka chim bal lo. Asinain a hau cang ting ka ruah. Voikhat hni si ti lo i. Kha kha ka ti pengmi cu si a hmailei zong ah an i ralring lo ahcun pakhat le pakhat an bia ai dang dih ahcun khakha ṭih a nung taktakmi cu a si. Media kip nih an an i sawm hna zong ah media kip ah sawmnak ah ṭhu hlah u. Mah lo ahcun mipi kan buai dih sual lai. Atu Amos biak-hmun chimmi kha kei zong kaa hrawm. Nain khakha cu keimah le keimah cu chim cu kaa tim lo i mipi le nan fian ko lai. Bia kan chimmi ai dang cu. Cozah pakhat pi nih a za cang ti bia khian nan tuah cangmi. Bia na hal hna tikah cu kan rem ṭhan la kan tuah ṭhan la ti kha cu a phung sing ka ruat lo. Ram nan dawt, miphun nan dawt. A za ti bak in tazai nan cum cangmi kha cu kalpi ung law mipi zong nih a kan kan cozah an ca an men lo hin teh. An chimmi bak an dirpi, an tuahmi bak an dirpi. An chimmi hi a tak ah pi an tua ngam ko hi, an tua taktak ko hin kan ti lai i. Mipi zong hmai le kan lung vai vun la lo i. Kan zum hna la kan bochan hna la cu. A cu si lo i pakhat bia chimmi le pakhat bia chimmi a dang a luai ah kan cu hmai le kan ca mipi ca zong ah khan lungthin kha a vai vuan dih cu. A zeitin dah bia kan zei zei hi me kan zum deuh lai. Mino tlai kong ah pakhat nih kum 18 an ti, pakhat nih 16 an ti. Zeidah kan zum deuh zeitindah kan kal deuh lai timi kha kan vai vuan dih cang. Ka cu ka chim cang. Dothlennak kan tuah a hman. Mipi nih a caan ah laksawng pek mi dah ti lo cun. Keimah tein ka dothlennak ding caah chaw le va kai kawl i ka kal. Rian ka ṭuan. Le chim ka duhmi cu soiselnak ka ralkap hna ka ngei hna lo, council zong ka ngei hna lo. Le thil cu ka thlaih ka ngei peng ve ko, ka zoh peng ve tikah a luaimi tete hin kan rem lo ahcun hmailei ah thil hi kanmah le kanmah kan i pa sual lai, kan i chui sual lai i kan mual a phau sual lai. Kan pawngkam ah Chinland Council zeitik ah dah a mual a phau te lai? CNA zeitik ah dah a mual phau te lai? CDF zeitik dah a mual phau te lai? CNF zeitik ah dah a mual phau te lai tiah a kan zoh pengtu le a kan hngak pengtu he an um peng. Thlak a kan timtu he an um peng caah kan fimkhur a hau ko lo maw? Kan bia chim ah siseh, kan ṭhutdir ah siseh, kan cawlcang ti hi tiang in ralring a herhnak tam tuk um ko rua tin keimah leng ko hmuh caah khan cun ah ka chimmi le a ka phuanmi si. Chinland Council pi zong nih a the Chinland Information bia chimmi meimei amah cu zeidah si le zeidah tuah khomi a um nang ka ti men la nang ka ti ko men la asa a pawi lo ka ṭhau khan ko. Nain nan dihlak zong nan si la lo cheukhat nih cun a chimmi ah kan palnak zawn te pe um ve ko lai he ka zawn kan rem a herhmi um ko rua he The Chinland Information nih voi dang ah Chinland Council kong he pehtlai in voi dang ah a thi ah thi nun ah nun ti a kan dirkamtu le thazaang kan petu zeiti poah defense a kan tuahtu nih a zati hi mah bantuk bia chim ve cangmi cu kan rem pe a herhmi kan rem a herhmi pe um ve cang timi timi tu a ka ruah piakmi zong nan um ko lai a ka fuam zong nan um ko lai CC CNA chung zong ah ka fuam nan um ka theih cun CDF chung zong ah ka fuam nan um ko lai CNA chung zong nan um ko lai CB chung zong nan um ko lai minung kan si minung timi cu kan duhmi paoh kan control kho diomi khi kan dawt dio hna control hong le kan duh lo minung timi cu mu kan duh ning bia chimmi paoh khi kan thangṭhat hna zei ka ti lai upatnak kan pek hna upatnak kan ti hna maw kan nekmi zong cu an um ve ko nain ke cu zei ka ti ahohmah kan nek hna lo keimah nang kan nek zong ka duh fawn lo i keimah nin nek zong kan duh hna lo Pathian nih sermi cio kan si le chim ka duhmi cu ramca rian kan ṭuan cio hna caah i rem a haumi zawn te kha cu i rem i kalpi hau ah sersiam haumi cu sersiam pa a ṭha ko lo timi kha tuzan le chim ka van duhmi a si. Hi tuzan ka chimmi kong ah hin CC lei zong nan ka mawhchiat lai ti ka ruat bak lo. A ka mawhchiat minung mah zong ah pakhat hnih hlei nan si la lo timi ka van chim chih ka duhmi si. Thil dang zong hi tampi cu chim ding le vei ca um ko nain a nan sual nan palnak lei si loin a hernak zawn te ah cun i chim ve pa kha ṭha ko rua tiin ka ruah. Nain C, CC, CNA nan sia, CDF nan sia, Chinland Council nan sia, mino tlai kong he pehtlai in cathanh nan chuam le dan nan kalpi le nan suaimi le upadi nan suaimi kha ka soiselmi pakhat hmanh um lo. Nanmah nih zati nan tuah cangmi si, nan tuahmi kha kai hrawm. Asinain mah nan tuahmi chung i kum 14 mino te hna tlaihkhih um i cun rak nanmah nih upadi nan suai tein an chungkhar ah ramca rianṭuan cangmi maw, nunnak pe cangmi maw an um ahcun ralkap ah an lut ti dah lo timi upadi nan suaimi tete zong kha a um. Mah kong he pehtlai in amah lei i ralkap nunnak liam cangmi an chung a upa kan ti la maw a nunnak liam cang i a naupa zei ka ti la tlaihkhihnak tete kha a hei um caah theipal ruang zong si ko lai. Kha kong he pehtlai in tuzaan ah The Chin Information nih hmailei ah kanmah le kanmah kan i chui lonak ding ca le tong hna vampang hna kan kan i pa lonak ding ca le Chinmi le kanmah Chin Chinmi le ralkap kan lakah buaibainak hna chuak a chuah sual lonak ding caah a herh ko rua tiang ka rak aupi mi si. Tidim peng bantukin Thantlang peng lei hna sanda pianak hna chuak ve sual lai i kan pawngkam kan innpa hna nih a kan nin sawh tuk sual lai i kan ral hna an lawm tuk sual lai ti ka phan caah khan ka ra chimmi ka si. Keimah tlamtling lo le santlai lo nih van chim veve zong kha nan ca sullam ca ngei lem la lo. Asinain khua ruat ko ah khin cun a ka zong tein cu a hau ko hin tiah timi te ca um ko lai tiin ka ruah i ruahchannak tampi he ka van chimmi si. No Olan i opi ding mipi lakah ti nan tuk a hau. Ralkap sinin thei loin au hmasa hlah u. Nan hrawm ko ah Olan ah au hlah ca. Hihi kan au Ka u ka chim ah zeidah chuak lai ti zoh hmasa u. Na chim duh dah le na ṭial duh na hin kaa fiang lo thangthang. Thil hi a chuak sual lai, a puaimi thil a chuak sual lai kan ti caah kan chim i kan phuan. Kei nih cu vat a chuak sual lai timi ka phan caah ka chim i ka phuan. Mah kong zong hi keimah pakhat lungtlinnak a chimmi zong ka ruat hlah cih. The Chinland Information nih hi ka orhlei, ka kehlei, ka hmailei, ka hnulei ṭha tein ka zoh hnu ah a za cang ko tiin online chung hin ka lang i bia ka chimmi si. Hin kong ah hin keimah sualnak ka phawt ahcun phawt ding kaa thei lo. A dik fawn. Ka ruahnak ka chim lo. Mah kong he pe tu zan ka chimmi kong he pehtlai na palnak a umnak ka tinak zawn te comment ah van ṭial law kan hak la. Laica na thiam lo na ti cu nangmah na ṭial piak hmanh lo cu na hrom ko ah online ah au hlah ca ti phun i. Thangthang atu zan nangmah nakin CNF kan pu le khi ralkap sin nih an thei deuh na ti duhnak cu atu zan hi ralkap sining kong ka chim lo he. Ralkap sining kong ka chimmi pakhat hmanh kaa thei lo. CC le CNA, CDF mino tlei kong he ka chimmi ah ralkap sining kong ka chimmi pakhat hmanh kaa thei, kaa thei lo. Hruaitu nih upadi ka Ralkap nih council pi nih upadi a suaimi le kalpi ding ah a tuahmi le ralkap an kalpimi thil kha a van i dang caah khan hin zawn tein kan i pa sul lai. Council cathanh chuahmi le chunglei cawlcangh ning hi a dik lo, a hman lo caah hin zawn te cu kan rem a hau ko lo maw timi kha ka point si, ka main si. Number one. Number two, hruaitu sinak in a zati in statement cathanh an chuah i sil an cum cangmi ah media cheukhat nih interview an tuah ṭhan hna tikah hi zawn te cu kan rem ṭhan lai, kan zoh ṭhan lai timi tete a ummi kha a phung a si lo. Hmailei ah cozah pakhat nih a za cang tiah tuah cangmi cu a tuah i a kalpi a hau. Cu lo ahcun mipi nih an tuahmi an an cawlcang ning le an tuahsernak kha kan zum kho la lo i kan pu le kha kan zum kho sual hna la lo ti kan phan ka phan caah mipi nih an zum kho sual la lo ti ka phan caah ka chimmi si. Ka bia chimmi a ngei bu nai palh asilole keimah dah doh na ka tim ca si. Ka chim kha The Chinland Information cu CNA umnak zong ka kal peng. Chinland Council umnak zong ah ka kal peng. CDF an umnak zong ka kal peng. Tuzang ka chimmi chungah hin na dik lo, na palh, thong ka na thlak la cu ve ka ti hna seh. Tette ka pia kho. Mah ka ngeim tette cu a dik si a dik lo ahcun a ka petu kha a dik lo tinak si. Tatti ṭha te ka ngei lo mi ka rua dah bin ka au lo ka phuang lo. Zeitik hmanh ah The Chinland Information ka thok kan tu tiangah CNA ka soisel na thei la lo i CDF ka soisel zong na thei la lo i Chinland Council ka soisel zong na thei la lo. Tuzaan ka chimmi zong hi soiselnak pakhat zong ai tel lo. CDF, CNA, Council pi mipi he i hmu thiam lonak a cang sual lai. Statement nan chuahmi le rak Council pi statement chuahmi le ralkap a chung i mino tlai kong he pehtlai an palnak zawn te um hi rem a hau ko lo maw timi ka aupi mi si. Okay hnik. Ka di na ti sia ka fiang lo na ti zia na fiang lo min chu Thangthang rak ka dik na ti si ah ka fiang lo na ti zia na fiang lo mi na ching ralkap tak le cozah ai dang lai. Ralkap tak le cozah ai dang lo cu zeiti hme min hme hme dang cu ralkap cu ralkap mi si cu cozah cu cozah mi si cu. Lat bia le ok ngai na tlak lo ko ha. Nangmah te sia teh ralkap sining zeidah na theihmi um i cozah sining zeidah na theihmi um a dang lei kan hal lo ah kan Chinram huap in zangfate khi thinhunnak in lak hlah law Thangthang kan rak kan Chinram huap i maw ralkap sining le Kan cozah sining cu zangfate hrifiahnak nak ka tuahpiak khomi a um maw? An cawlcangh ning le na dannak. Council khi teh ralkap ca maw an dirh, mipi ca timi te pawl hei ti maw tahchunhnak ah. Chinland Council kha zeicahdah an dirh? Chinland Council sullam ti pawl hna zangfate na, na ka hrifiah kho hna maw? Chinland Council tang zeidah zei zeidah um ṭhan, zeidah an ṭuan, zeidah an tlaih? Ti te hna ka chim kho hna zong te bia he na ka el pa ve le um Asia te atu he Chinland Council nih caan chuahmi kong he pehtlai ralkap an mino an tlaih hna. An tlaihmi hna ṭhan ah chuan rak phanpi mi khi tah CNA nih mah thil thil an kalpi lai Chinland Council nih dah an kalpi lai. Ho nih dah an tawn hmasa hna hong kut ah dah a um timi ta na ka hrilhfiah kho ma? The Chinland Information na ka challenge ah cu a dihlak tiang i fiang law a ṭha lai. A her lo ting ka chim em lo. Kan pu le khi an ka thei ding kan pu le nih an thei thei lo kha ka buai lo. Keimah nangmah na thei thei na lo ka buai mi si lo kan hal duhmi zong si lo. CNA sul uh, CN Council cu zei zei ruang dah dir Chin mi ca ma dir CNA ca CDF ca Atu na palnak a timi zeidah ka palnak um? Kan chim lai CNA ah kum zeizah ka ṭuan. Kum zeizah na ṭuan le vei ka kong kan hal lo i zeizong na va ṭuan zong ka buai lo. Nangmah ṭuanmi kong ka tuzan ah ka chimmi si lo. Ka chim duhnak tu kha nangmah na tlai lo le si. Khi a si cang ko ka hna lunglawm zuri na lo ka duan na bia chim cu sama ka holh dam ve ring seh keimah kum dam ve ring seh. Biadik cu sining kalpi a hau i thil cu rem a haumi ahcun i rem le i chim cu a hau. Kan chim kan phuanmi tu ah khan tette kan ngei a hau i evidence kan ngei a hau i a dikmi a dik kan timi cu a dik ni a herh ahcun chim caan a um ve. Mah na chimmi cu a ṭha. Nang keimah ka hmuhning ahcun mipi thinlung kha a hnursuah, a zor tuk sual lai ti a phan tuk caah a si ka ti. Peter Thang cu zeidah a si, zeitindah a si a dirhmun? Peter Thang dirhmun atu a fiangmi pakhat hmanh rih lo. Kanmah zong nih kan langhter le kan chimmi cu The Queen Media nih a langhter ning le a chim ning tu khan mipi sinah kan langhter mi a si. Mah hnu ah thawngpang thar zeihmanh a um rih lo. Le March 28 hin thaizing si ko lo mei? Thaizing hi Delhi court ah Ukraine minung paruk le American pa pakhat minung pasarih kha Delhi court ah cun biaceih ding cu a si. Le an thawn lam thawn lo cu ka thei lo i thaizing hin thil cu a fiang a fiang te ko lai ti ka ruah. Thangthang CNF ah na ṭuan tu ah media pei na si ko cu. CNF, CNF ah ka ṭuan timi ka kha te ka chim maw? CNA ah ka ṭuan timi ka kha te ka chim maw? CDF ah ka ṭuan ti te ka te ka chim maw? Thangthang aw, kei cu thil sining hi ṭha tein ka hlat dih hnu ah le cu ve bantuk i a herh ning in thil sining ka hal hna hnu i le hihi ka chim lai ka phuan lai ṭha tein ka ti hna hnu ah okay an ti hnu ah ka chim le ka phuan mi si ee. Don't fight me, brother. CNA cu kum ziah dah na um ka thei ve lo, zei kum ah dah na um ka thei lo, atu an um ti um ti lo ka thei lo. Asa the Chinland Information cu ṭha tein security kem ca ka lak hnu ah le ṭha tein thil sining ka hlat hnu ah ka chim ka ve mi si mu. Mah Hre Lal, zeiruangah dah Zingcung nih mipi bialehnak a tuah bal lo ee? Pu Zing Cung nih mipi bia le ding a ngeimi cu ka thei lo le zei bantuk dah si zong fate tuzan cu kan chim ding cu kha vial hong ka si seh law bia halnak te i tuah hna usih aw communication kan ngei hna la aw question nang ka CDF kong siseh CNA kong siseh cun kan ram hi zeidah kan law la timi kong Falam peng kong siseh cun kan kan cawlcang kan ṭhut dirhmun hmailei ah kan tai lai maw hei ti pawl kong he siseh a dangdang nan lung ah ummi paoh kha hal khawh ka si. Asinain let awk ṭha lomi le ka let kho lomi le ka thei lomi ka let ve bak hna la lo maw? Um. Lai Kam Thang, alright, na chimmi kha ka fiang. Thank you. Uh, Marhe Lal, Zei ruangah dah Pu Zing Cung nih mipi bia lehnak a tuah bal lo? Zaangfahte ka zawn te kha Pu Zing Cung nih mipi sinah zei bantuk bia leh ding dah a ngei? Zei bantuk khi dah va leh hna seh timi khi zei bantuk bia khi dah va leh hna seh ti khi na duhnak a si. Zaangfahte in fiang na van ṭial kho ma? Ngun Ṭha Lian Thang Thang kha block law zei thei pei hei um ve ko seh. Okay. Bia halnak na tuan hala maw? Nan bia halnak a cunglei tete in kan let lo hmiang maw? Zei si poah maw comment nan van ṭial chung ah khan ralkap cu ṭhawnter a hau bak maw? Thazaang kan pek cio hau. Ralkap kan ṭhawnter lo ahcun kan dirhmun hi ṭihnung ngai maw? Ralkap kan ṭhawnter hrimhrim hau. CDF an si, CNA an si, an ṭhawn hrimhrim hau. Kan ralkap an ṭhawn ahcun Falam peng in an hram kan bawng ahcun Hakha le Falam peng ah an bawng ahcun Tidim khi an chaih chih lawlaw lai tiin ka zumh. Hakha lawng tang lai. Final ka cu mipi zong her si le tuhmui he namtong he hretlung he Hakha ralhrang kan do ṭi ti hna la cu. Le ralkap tha zong cu ṭhawn ca hau. Asinain ralkap tha zong ṭhawnnak ding ah le a ṭhawnnak ding ah kan ralkap hna nih rian an ṭuan lio ah khan zei ka ti la Mipi lei zong kha zohthiam pa ve hau. Cun mipi zong nih kan ralkap hna zong kha theithiamnak kha kan ngeih ve hna cu a hau hrimhrim. Acu bia hal cu. Zia an tlaihmi hna an luang kong hna mifir le damiah le thongtla maw an si? Ka van let la ka te ma ka bia. Ralkap khi ṭingṭan an kai le ahcun summit a si. Ṭingṭan an kai le ahcun ṭingṭan a kai cang dingmi si ahcun an lu an sam caan a met ko. A ruang cu ṭingṭan an kai ah khan cun samsau ngah lo cu Ralkap dan si hrimhrim ka cu. Mifir a demia an si ruang si loin an dawt hna ca tu ah ka si. An hrik hna um hlah seh, buaibainak hna um hlah seh. An sam hi mipi Samson a ṭhawnnak le Samson thihnak cu a sam si cu. Cun David fapa zong kha mi cu min ka David fapa zong thihnak kha sam si. Le sam hi thi le nunnak karlak le damnak le zawtnak a um ve mi si tikah hin ralkap dan in cu sam ka cu i met si. Ṭingṭan an kai lai ah. Si, Laikam Pu Zing Cung kong cu hal duh hlah u. A lat hna lai lo. Lattu ding ah rianṭuantu an thia hna um ko. Annih cu awlan lang ding ah an rem an ti bal lo. A si hman mi si. Kan pu zi cung ti pawl cu awlan chungah a biapi bak mi dah ti lo cun biachim le veipur khi an rian si lo. Timi in khan kan leh kho siseh law. Hana na chim piak thiam bak. Ronnie peng na chim piak thiam bak hna hi aw. Chim piak thiam a si lo, a dikmi si. Ralkap training an kai lai kha cun an lu an lu kolh an kolhmi an um an sam tawi te an metmi hna si an um cun ralkap training an dih hnu zongah an plastic mi sin an um ahcun ralkap sammi bak an mi dih. Kanmah bantuk deuh in khin style tho phun te khi sam ling te le vei pun kan duh lo. An pu le nih amah ralkap dan si. Robertson Bawi Nun Thar CB le Sisin ral an tuṭi peng ko maw si? An tuṭi peng ko maw ti tikah CB CB hin cu CB khi phuruk an si i CB phuruk chungah khin phu hnih Zoland le CNDF he khan kum thong hnih le kum 20 le kum nga dong tiang cu an kap ṭi. Le kum thong hnih le kum 20 kum 20 le kum ruk hnu in khan kan hnulei thla an ti ko sih. CB chungtel phu thum thlanglei thlanglei AA sin ah ummi CB phu thum khan ra ṭhan i atu tiang ahcun CB phu nga le CC ral an tu ṭi ko. CC, CB Chin Brotherhood phu nga chungah phuruk chungah phu nga CC ral an tu ṭi. Asinain minung thazaang tu kha cu tluk in cu Chin Brotherhood lei kha ra tam rih lo. Mah le zeidah thazaang a lawh te la ti cu ka thei lo. Atu tiang ah cu a zat cu ka chim la lo. Asinain CB chungah khan an thazaang cu tluk in cu minung an tam rih lo. Nai a phuaisi mining cu phu nga cu CC sinah CC ral an tuk ṭi cang timi kan leh khom seh law a fiang hna dak maw? Tuni tuni Chinnet ka chawn le CNA kha Falam ah ral an do lo ah kan duh deuh a ka ti. A chin na bia lulak hna kha cu zeihmah rel piak hlah. An ni pawl nih an duhmi kha cu khi tahchun ah CNA khi va tla selaw, CDF khi va tla hna selaw, anmah nih khi van uk i Chinram ah va uk i Chin hna khi hmailei ah ramdang ah kal kho ti lo cun fa kha cu rak kir i mu Chinram ah khin an pu le pawng hrawnghrang i ṭhutden pakhat tel ka nga ve hna maw tiin rian a ṭuanmi si, amah hlawknak ca kalmi si. Amah pawl khi Chinram an daw lo. Chinram daw tukmi an rel hlah usih. Robertson Bawinun CNDF ta na tel maw? Tel tel. CDF an CNDF an tel, Zoland an tel, MDF Mara an tel, cun a dang phu nih kha min ka van phil hna. Khakha na tel. CB phuruk chungah phu nga na tel. Um. Mi an ra daw vai vek ah hin cu ramdang hi an kal dih hlan ah ram vanram cio mi an ra daw an ra daw vai vek ah hin cun ramdang i a kal dih an kal dih hlan ah tuan deuh ra dok hna sehlaw ṭha tuk hnga. Na chimmi kha dik. Atu ahcun online chung le CNN, CDF an si an min te lung khe van chia i an min chiat ning le an tleimi hna kei lo taktak ka ti. Phun a ruat hlah la. Kan hruaitu zong nih rak kan mawhchiat hlah la. Ramdang a don zap dih cang cu Malaysia lei nih an ka chawn le ni zan ah. Ka duah a ka chawnmi pa cu ka Chinland Council ah khan a rum belmi si. A ka chawn le Pu Bawi a ka ti le zeitin ka ti le Malaysia kan hawile pawl ra phan dih ko te zeiti dah an phan khawh ka ti le zia na ra kir te hna lo ka ti le an kir te hna zong Kawlram an phan an ra kir an ra ṭham peng. Laimi Chinmi Malaysia tha cawk lo bak an si. Kan kalnak kip ah Malaysia Laimi an um cang ti kha ka chim. Le ka hawile cheukhat Delhi ah Delhi Delhi ka ra um lio e ka hawile pawl ko boy na pi hna na ngei lo kha Delhi ah hin tha cawk lo nu he pa hen ra um he ra kawl hna ti hna ka ti salam cu. Le ka atu atu cu hawikom bia ruah in le te discussion kan ngei ko hna la maw tuzan cu le a dik mi na sin na chim mi kha tu ahcun mino an um ti lo cu. A um chommi nak cu CNN ra ti an theih cu ramtang hna an zam dih hna cu mu. An kir cang ti phun khan ra chuak ṭhan hna seh. Thawngpang rak i then dah khan pal le an kalpi lawlaw cang ko i an a thim ning kha mino khan um tuk hoi ṭi lawng la puai ngai. Nan ca comment te ka van zoh pah lai. Malaysia Chinland Media i biachimtu kha khoika khoika ram ummi dah si na thei el maw? Malaysia um ko, ka pawngah um ko, ka tha ti la ka ti lai tu ah. Ah, si si. Lai Kam Thang chin a bia hna cu chim tuah hlah u. Mifir khu, miṭhalo bia pawl kha cu ngaipiak hlah u. Peter Thang le Sawpum, Salai, Salai Thang, Khuangli Sum le Chin hna ruangah Hakha, Falam timi kan i rem lonak aa thawkmi a si. A dikmi si, a hmaan tuk. Atu lio ahcun mipi nih biatak tein kan ralkap hna hi kan dirpi hna a hau tak lio si. An hmaichiahnak an an ngei ve lo, hmaichiahnak an ngei ve bak lo cu. Online chungah thi ding nan soi sila nan dodal hna. CNA chiatnak, CDF chiatnak kha a aupi mi le a khuampi mi khan tau tu lio hrawng ca van dai ngai thil sining kha The Chin Information zong nih tampi hrifianak van tuah i mu. Ma hre lai. President nih online ah a lang la lo ti dih hna cu a sullam um lo mi si. As president, he should be explain or respond. As president, he should explain or respond sometimes about what is happening in Chinland, like every president do. Yap. Na chim duhmi ka theithiam ko. Asinain atu mino tlai kong he pehtlai in kha cun amah lei nih ṭuanvo a ngeih in kha ka ruat lem lo. Instead of him, amah amah ai midang nih khan ṭuanvo ngei ko caah khan le cathanh zong kha ṭha tein an chuah cang ko caah khan cathanh an chuahmi khan a ring ko i mah kong he pehtlai in mino tlaihkhih kong he pehtlai in press va tuah le va chim va ve zong kha khatalei in cun a rian si in kei ka ruat lem lo. Na chimmi kha ya a ṭha. Mira hala na thiam tuk he mar la yeah good. As president, he should explain or respond sometimes about what is happening in Chinland like every president do. Yeah. Michael pa Peter Thang an nun chung cu Falam le Hakha kan i rem kho ka zum lo na hmu ning na kan chim kho ve hnga maw? Amah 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 khi cu focus tuk duh hlah. Khi Peter Thang nih khi CNDF ca zong CNO ca zong zei ngai ngai tuahmi um lo. Cun Chinland Council le CC, CC le CB fuatnak ding zong khi zei pipa khi amah nih hmailei ah tuah kho ding um ti lo. Cu hlan ah khan thil a sining le vei pawl rak hal hlan ah kha cu an ralkap zong nih an zum ngai. Atu ah cu an ralkap chia kho zong nih amah kha cu like Hihi Mirang kan chim ahcun namesake kan ti lai cun namesake ti cu a min tein tinak mu. Namesake namesake one VP kan ti lo cu VP1 namesake VP1 khi si. A min in khi si. But in deep a chunglei tap ahcun a chunglei tak tak ah khi cu a ralkap zong nih khi they don't spot him much like before. Khi an support tuk ti lo cu hlan bantuk in. Amah ralkap lila nih ka sin ah chimmi si mu. Khi tati ka ngeih. Photo zong I have photo with photo ka ngeih. Amah a ka chimtu zong cu. A hlan ah cu a hramthawk in thil kha an ra thei lo. But as long sau deuh a van ṭuan ning khan thil tampi kha an van theih tikah khan atu ah They don't accept him as a president, huh? Of VP1 phun i mu VP or president in khan an cohlan lo lem ti lo ama like ralkap or sport a cheukhat nih ama bantuk minung cheukhat nih khan an dirkamh in sport le si. Most of people hate him. Minung tampi nih an huat cang. They don't accept as their president or like VP1. Na fiang lai ting ka ruat. Mangte bong zong ka ruahnak ka chimmi cu ra chim tuah ca. Zeidah ka ruahnak ka chimmi the Chinland Information i Pu Michael Van ah mana ka ruah, Chinat ah mana ka ruah. Ka ruahnak le thil khi va li khi va chim ning law the Chinland Information bia ka chim ah kai biatak kho la lo. Biatak a chim le biatak an chim tikah na biatak. Lih a chimmi cu The Chinland Information ka chimmi zei media sin ah seh zei zei bantuk minung nih dah a hnu ah a chimmi a dik lo tiin ka ka ne duai ding an ngei maw? Live ka thlahmi chungah a hnu ah The Chinland Information a chimmi a dik lo a hman lo ti a hnu ka hnu in a ka chuimi le a ka duaimi an um maw? An um la lo. A sia te a dang an a dang an chimmi keimah lawng si loin media tampi nih a dik lo ti an duai ngau an duai kho an duai ngam because they don't have evidence. Evidence an ngei lo, tatti an ngei lo, proof an ngei lo. Chinram ah ummi kan si tikah Chinram sining le thil sining kan hngal. Ralkap an cawlcangh ning le ka zawn ah hin zei ralkap dah an um ti pawl kan hngal dih. Kan hngal ca ralṭha tein li an chimmi kha online chung kan fight back hna. A dik lo, a chimmi kan ti ngam hna. Atu tiang the Chinland Information ka chimmi a dik lo a pal ti media dang nih zeitik ah kutdong ka sawh bal ma? No. Ralbawi pawl nih tiang ka ti bal ma? No. Mipi nih tiang ka ti bal ma? No. Zei ruangah tatti he bia ka chim. As at the same time you complain about what Vice President answer, such as he said they will fix about arresting people or ka rel hlan ah arresting. At the same time, you complain about what Vice President answers, such as he said that he will fix about arresting people or church. Khaka cu a rian cu si ko nai ka chim cang kha. Amah ai in kha dang kha um ko ca statement an chuahmi kha na rin ko ka theih. Ka ti ti amah lang lo ve kha cu khatalei cu a herh ve ko nain a zei ruang dah lang lo timi kha cu keimah nih ka chim kho ve lo. Because asina a ruang cu keimah te hna cu Pu Zing Cung bia hal ding zong kaa tlak lo i a chawn ding zong kaa tlak lo i biaruah ding zong kaa tlak lo. Le thil sining ka theih ve lo ka zawn te kha cu mu. Zei ruang dah mitlai khi kong he pehtlai Pu Zing Cung nih na chim duhnak cu ka theithiam. As a president amah nih vawlei vawleipi Chin mipi thei maw Kawlrampi mipi thei maw like ka ralkap thazaang kan ṭhawnter a hau tiin press hna ngei sehla ti mipi thei te hna sehla chim seh ti khan a duhmi si. Ya ka theih ka tlaih ko nain zeiruang dah khati a chim ve lo timi ka cu I don't know. Biakhmun Amos Biakhmun biatak a chim lomi Pu So Pum khi zoh ko u ca u a u u a u a ti a chim khi mah khi li chim tu si. Na thiam tuk eh. Uk Lian Thang CNA lei ah ka um te lai. Yeah, good job bro. Great job. I fak selaw the Chinland Information timi ra dir hlah selaw Michael Van le kan unau Falam media pawl nih Chin mipi cu an hlen bak ko hna la. An hlen bak hna la. Atu hin tluk kan phisin bu in daw cheukhat an bia zum an bia a bia an zum kho rih cu mu. Thu sang ngai. Alright, Na comment zong he la ding zong he um pa ti lo e. Tuzan kan ruah khom cu kha vial siseh law a donghnak chim ka van duhmi cu CC soiselnak pakhat man tuzan ka chim duhnak si lo. CNA soiselnak le CDF soiselnak ka chim duhnak si lo. Mipi le mipi nih zumh awk tlak chinchin in nan um khawhnak ding caah le nan hnu le nan kan i lungthau tein le lungthin dihlak in kan zul khawhnak hna ding caah a fek tein rak kan dirpiak chinchin u law silcum in thil nak kan kalpi piakmi cu fek tein rak kan kalpiak ko timi kha chim ka van duhmi si. Cu ve bantukin CNA CDF nih mino tlai kong he pehtlai in thil nan kalpi i service nan kalpi ti cu mipi nih theih a si. Mah chungah Chinland Council le upadi a suai cang i a kalpi statement cathanh a chuahmi he pehtlai in i kalpi kho sehlaw a ṭha tuk hnga timi kha tuzaan ah chim ka van duhmi si. CNA soisel na um lo, CDF soisel na um lo, Council pi soisel na um lo timi kha chim ka van duhmi si. Up here, see you tomorrow night on time guys. God bless you all. Have fun.